imágennan kaba, por lo ménos pa e siman binidero e kuerpo polisial lo risibí yabi di edifisio práktikamente nobo situá den Paardenbaaistraat. E lo ta e warda di polis nobo pa e distrito di Oranjestad. Djasabra tardi lat a tuma nota di e trabou duro andando, ya. Ok, nos ta na kandela awor aki. Ora un rato, nos ta bai pa un breaking news aki. Nos koleganan ta for di kandela na Santa Marta, si mi no ta hera. Chek un rato, un yerba, kandela di yerba masha grandi mes. Varios auto spuit e nan presente. No por kombatí e kandela aki mas lihé ku ta posibel. Pues, si bo kaba di join nos, nos ta resumí un biaha mas promé ku nos yega na parti final di nos transmishon. Nos ta den Otaheitistraat aki na San Nicolas a pun kandela di mondi basta grandi kaminda ku e ta menasando kas. Swak e yerba seko no ta yuda i bomberonan a yega kaba pero e ta menasando varios kas aki den serkania pa kual nos a kombersá ku un habitante kinan tambe ta bisa nos ku un señora grandi den un kas i ta bai purba nan yud'é tambe pa kon e señora por sali for di e kas. Pues aki rato nos tin mas detaye ariba binticuatrohora dot com. De forma aki tambe nos ta bai kulminá ku nos transmishon aki den Otaheidstraat. Kandela i mondi ekspandé menasando kas i tin un señora grandi tambe den un di e kasnan kinan ku nan ta bai purba pa sak'é for di kas den momento nan aki. Keda pendiente, ki rato muchu mas detaye ariba nos plataforma. Ku ta www punto binticuatrohora dot com. Esei ta palabranan di Brian Coleman presente ya na un kandela ku tin na un kandela ku tin aya na Otaheitistraat na San Nicolas pero m'a kere ku ta esun di Santa Marta pasobra na Santa Marta tambe bisiñanan yama nos ku nan ta bou huma i nos a bai banda tambe I nos a kubri esaki tambe. Nan di ku nan ta, nan no por hala rosea, e habitantenan di Santa Marta. I nos tabata tei tambe i nos por mustra bo e imágennan ku tabata tin tambe aya na Santa Marta. Esaki ta imágennan di esun di Santa Marta. E bo por mira kon e kandela a kuminsá aparentemente den un dam, si mi no ta herá. Pero tambe bomberonan a mobilisá pa e sitio mesora pa asina dos outo spuit a presentá pa kuminsá paga e kandela. E dianan aki bo mes sa, awasero manera e stop di yobe poko i a kuminsá woki un poko sekura i ta hasi tambe e areanan fértil pa kandela, e hopi sekura i ta kousa ku Kandela ta sende rápido i habitantenan ta bira kumsa haya molèster di hopi hopi huma i ta den un dje damnan ku tin den e área di Santa Marta. Pues un dam ku no tin awa den òf ta òf rònt e dam tin basta yerba i esaki a pega kandela pa nos pa boso tin un bista. Pero un rato mas nos ta biniendo bèk riba e ward di polis promé ku nos bai ku nos kolega Patrick Pascal. Segun nos por a komprondé, e siman ke lo entregá edifisio di Wadi Polis, wak imágennan pa mi tambe, pa nos pone, ya kaba pone e logo di polis riba edifisio, pa asina tur hende ta na altura ku ei ta Wadi Polis nobo pa distrito di Oranjestad. E ta nèt pariba di Dimas, un lugá nobo nobo, full drechá, e no, bon, edifisio tabata konsulado di di Venezuela pa hopi aña, Pero e nan a drech'é kompleto. Nan a lag'é pelon pelon, drech'é ful ke men nada na di schemel. E no tabata un proseso fásil, un di esunnan ku mas a pusha p'e logro aki ta sindikat di polis spa. Tur kos a kuminsá ora ku diferente polis a kuminsá bira malu, trahando den edifisio ku nan ta den aktualmente den Wilhelminastraat. Si mira stul, dak, baño, murai di edifisio por konkluí ku tin schemel den e lugá. Sindikat di polis na dado momento a fal di manda karta pa Minister di Hustisia i a baha imágen. I den e kaso aki e a kuminsá ku diferente protesta, saka su miembronan riba kaya komo mues di malkontento i suprayando ku nan kier un solushon pronto. Na promé instante no tabata fásil, pero despues di trabou duru a logra yega na e mesa ku e minister di hustisia, kual tambe tabata un polis. A yega na mesa i huntu a kuminsá buska solushon. For di mando polisial, Ministerio di Hustisia i sindikato kuminsá buska un otro edifisio Ku bo muda for edifisio di Wilhelminastraat. Minister Rocco Chong ya a bishita edifisio nobo. E era di traha den un edifisio inhumano a yega su final ku mudamento di warda di playa. Esaki ta imagennan ku nos tin pa bo i hasta un nomber ya kaba, e nomber a wòrdu poni di dos skina i pronto mi ta kere siman aki nan lo muda pa e edifisio. Nobo aki na nan mester a pone kore bon nan mester traha infrastruktura, sèl etsetera etsetera pa asina e polisnan por hasi nan trabou ya pa e ora bo bin ku un hende ku bo detené etsetera etsetera. Nos ta bai sigui kon nos ta nos kon nos ta ruman nos tei of nos un tei nan un señal aki pasobra tres biaha mi ta pendiente pa bo pero nada ainda hendenan ke sa unda bo ta pasobra bo ta manda leu konta nos ruman kon ta e banda pasobra ta friu o no ta friu papia ku nos unda bo ta. No. Ruman, akinan tin solo, ta e úniko kaminda di mundu ku tin solo pisá, pero friu ta kòrtá bo mahos. Ke men, no laga e solo gañá bo niun ratu so, pasobra ora bo sali friu ta dal bo na òrdu di dia. Awor bo ta menshoná un kos, Pete, promé ku nos bin Hulanda akinan, bo ta menshoná riba e asuntu di e wari polis, no? E doño di edifisio di Wari Polis ta AA Installatie BV, AA Installatie Caribbean, kompania hulandes ku ta tin nan ofisina na Balashi mi ke sa, anto nan kier a muda bin playa bani kai partido bani Dimas. Pero Speed kaya ta papia ku un di e doñonan di òf e doño òf un sosio di AA Installatie ta nos amigo Bogart ke men. Si ta e meun grupo di Bogart ki anterior di bo sa kontra tin kaba nos pit, pasobra ori na Boneiru nan di no me no me. Pero laga nos ban warda un rato pa nos mira pa e bèrdat bin afó. Bèrdat ta, echo ta, ku polis mester di un edifisio nobo, nan tabata den un edifisio ku nan no por traha den dje mas, e no ta wèrkbar. Pero si ta nos mes, nos mes aki nan si nos ta bai mira e koki di serka. Nan di kaya ta papia, nos tin ku bai chèk. Ku Bogart ta envolví den edifisio nobo aki di Guardia di Polis. Ta un edifisio ku nan a renobá kompletamente, nan a skrep edifisio, hasié nobo nobo. E ta un kompania di airco, dus nos no ta spera ku ta bai tin problema di schemel, pasobra nan sa di airco, nan sa di ventilashon. I Rocco Chong a bisa, No, dos aña so ta firma pasobra nos ta bai den edifisio di APFA ku tabata edifisio di ex Codemsa, ex Aruba Airlines. Pero na final. E deal ku AA Installatie a bira sinku aña, ke men no dos, sinku aña, i pa kompensá e sinku aña aki nan a hinka e mueblenan den dje, ke men polis a keda drenta ku nan man ku nan pen, pasobra tur kos nan haña, asta pantaya di televishon nobo nan a haña den e deal aki di e hür. Lo bai keda spantá ku e deal ta bon, mester mira kiko e deal ta o kuantu e ta kosta. Pasobra awor ku nos sa ku ta nome nome sponsor di kampaña ta hinká somewhere den e deal, nos ta sigur ku e koki ta un spañó na Venezuela ta yam'é negocio redondo. Pero nos lo sigui di serka henter e prosedura aki di e wari polis nobo na Oranjestad. Polis mester un lugá nobo si. Nos ta kontentu ku nan e lugá nobo, pero nos sigui wak e deal, Speed. Mester wak e deal. Bo, si nan ta transparente, mi ta kere nan por saka e e contrato ei pa pueblo mira kiko ta. Pero den transparencia hendenan aki nan no tin. Y ta p'esei bo ta na Hulanda, pasobra nos ta busca e berdad. Nos no ta busca storia. Ei no ta kai na skol. Bo ta comprende kiko mi ke men? Ke men hendenan aki ta, bo tin ku, bo tin ku, nos tin ku bai te Hulanda pa nos tende e berdad. Si no, bo tin ku tende nan storia. Kiko nan a hasi etc. Pero hermano bo tin ku wak kon bo ta kani bou pasobra Xiomara sali ku ocho ambtenaar ke men un Nan ta kos kai riba mi. Nan ta baha riba bo manera samuro of ocho hende ta hunto kuné den un biahe pa bai firma un kos pero segun nan ta un kos grandi nan ta bai firma hunto ku Kòrsou i San Martin anto pero splika nos. Ba topa ku hende importante, Paskel. Ba, bo tabata na Amsterdam, ba yega na Amsterdam, ba topa ku hende importante ku konosé Aruba den su plan di man, ku a regla kos den pasado promé ku el a bai. Awor gobièrnu ta bai hasi show huntu ku Kòrsou, huntu ku Sint Maarten, ya. E koki ta gewoon un snoepreisje ta. Xiomara ta bai ku ocho hende den un buelo djasabra. Bo por imaginá bo? Ocho hende. Anto nan ta ken ku ta ruman. Nan ta bai paskel, nan nan ta den VIP. E idea nan ta, anto nan no nan nan no ta pasa mas, nan mes ta pasa. Awor nan mester nan ta manera un manada di karné ta kana sali for e VIP bai stret den avion. Stret den avion. Ke men bo tin ku regla tur kopanan pa e ambtenarnan ke men ta un trip feros. tin den e trip di Xiomara aki ku a bai pa bai. Despedida ta Speed. Ah, ta, ta parse manera ta un surprise pa tur hende pasobra ey ora bo topa nan no, saka potret y graba tur e hende pa mi. Pasobra e hende aki ta kos ta malo na Aruba. Koriente ta subi, no ta baha. Nan ta hunga, nan ta hunga ku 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 Geoffrey Wever manera nan ta haya ta bon. Un ta bin, otronan ta bai. Ke men ta asina wega ta, un ta bin, otronan ta bai, pero konta nos pasobra nan ta kos grandi nan ta bai firma Patrick, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, nan a bai ku ocho ámtenar huntu ku nan for di Aruba, probablemente fotograaf, e hendenan, mi no sa ken a bai, pero abo ta topa nan e bou. Pero konta nos ken ba topa i kiko, kon interesante loke nan bai firma ta, kon interesante e koko nan bai firma ei ta pa Aruba. Speed Andrade semper ta menshoná oyente ku den prensa tin un santo. E ta yam'é e santo di prensa. Paso kiko e ke men? Ku tin ora, ora ménos bo ta spera, e persona mas mihó indiká ta soma riba bo òf ta kana aparesé riba bo. Ando tin biaha ta bisa kos i ando mi ta harié, pasobra den prensa no tin santo, hermano. Bo tin ku traha duru. Pa bo logra yega na tur bo hendenan ku bo mester. Awel, awe mi tin ku bisa bo shon ku e santo di prensa ta funshoná. Bo imaginá bo Marco ku mi ta yega, ah, promé ku mi sigui, ora ku bintikuater ora bin Hulanda no, ta nos mes ta paga no, Headlines Group ta paga, no gobièrnu di Aruba. Ta p'esei nos por bisa nan tur loke nos kier, pasobra nos no ta dependé di nan, nos mes ta paga nos koho. Ke men nos me ketei. Bo si dikon? Pekon aki. Pa nan no gaña nos, pa nos tin ku bai gaña abo. Pasobra si ami gaña abo, abo ta rabia ku mi. Abo ta skucha nos i bo ta mira nos primer dia pa nos bisa bo e bèrdat. Awor si un otro hende gaña mi, ami ta gaña bo. Dus pa otro hende no gaña mi, nos mes ta bin te unda e notisia ta pa nos skuch'é from the horse's mouth. Pasobra asina un hende konta e otro, el a pone interes riba dje i e kos a kambia. Awel, awe, yegando, saliendo for di Centraal Station Den Haag pa mi bin Amsterdam, m'a topa ku nada mas i nada ménos ku sekretario, eks sekretario di Estado, señor Raymond Knops. Maginá bo, di tur hende ku bo por topa, el a bira wak mi e di, Aruba! El a rekonosé mi, anterior ku mi English breakfast tea di Starbucks, nos a sinta kombersá un rato, el a puntra mi kiko mi a bin hasi, mi a splik'é ku mi a bin pa e onderlinge regeling ku nos ta firma mañan. E hòmber gewoon kuminsá hari mi spit. El a kuminsá hari, e di, Wat voor onderlinge regeling? Alles blijft hetzelfde, Patrick. Mi di kuné, bo sa, esei nos a skibi riba bintikuater ora poko dia pasá i gobièrnu no a keda kontentu. Pasobra segun nan, nan ta bai firma un kos grandi mañan. Pero segun nos ekspertonan na Aruba, ta un nòmber nos a kambia di Coho, e ta ta yama Che. Nobo nobo nan yam'é Che. Despues nan yam'é Coho, pasobra nan no a gusta e nòmber. Che ta sona mahos. Ban yam'é Coho. Ora nan kambi'é pa Coho, tampoko nan no a gust'é. Na kaminda nan a kambi'é pa TWO. Nan a bolbe kambi'é. Awor ke trobe Evelyn a bisa señora Van Huffelen ku e ta politiek moeilijk pa bendé pasobra Parlamento di Aruba no ke aproba e raf, nan no ke kambia e lei di CFT ku ta un lei nashonal, nan tin ku kambia den un rei di Reino. Pa Rijksminister a disidí anteori Parlamento di Aruba ta uitgesloten. Sowieso Parlamento na Aruba ta uitgesloten masha tempo kaba, pero nan no ke bai riba papel. Dus e meun Parlamento, e meun mep. Ku Evelyn Wever Croes ta lider di dje, ta manda riba dje, su mesun partido no ke parsi e laft ta un raft. Anto el a bai Hulanda bisa nan, ban hasi un onderlinge regeling. Pasobra e ta sabí no, bo mes sa Evelyn ta mas sabí ku gobièrnu di Hulanda. Anto di Hulanda bisa ta bon no, nos a kambia e nòmber di Coho, nos ta yam'é un onderlinge regeling. Pero e diferensia ku Coho ta, tur kos ta uitgestippeld den lei, den un onderlinge regeling no. Anto di Aruba lo interpreté na su manera, Hulanda ta interpreté na nan manera, pero na final nada no ta bay cambia. E nomber so lo cambia, pasobra e e ambtenaren Hulandes t'ey, e marasoseshinan cu bo ta topa henter dia na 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 imigracion no ta bay, esunnan cu a bin na DIMP no ta bay, esunnan cu ta controla na financiën no ta bay, esunnan cu a bin yuda douane nan no ta bay. Hulanda a tuma Aruba over, pero nos a cambia nomber, anto nos ta bin cu un delegacion grandi Hulanda, awor nos a cabi tende for Speed cu e ministro di Finansa so a bin cu ocho hende cune, mi no sa pakico, pa bati man, pa aplauso, pa saca portret, pa filma, of pa haci su cabey, e otronan a bin cu paña, cu tur na flor pa bisti, pasobra kico nan a bin haci mi no sa. Raymond Knops cu ta E homber cu a firma e acuerdo cu e Cruz e ta un ex militar y awor ke bay bek den e mundo di defensa. E no den politica mas. En februari el a retira, el a sali. El a bisa mi, Patrick, er gaat niks veranderen, helemaal niks. El a hasta hari. El a bisa, Pakico tin tanto hende ta bin? Bin haci kico? Tur cos ta sigui mescos. I esei a keda den mi mente, pasobra nos a skibi efe siman pasá kaba, pero awor ku nos tin e konfirmashon di Raymond Knops ku ta bisa ku nada no ta bai kambia, Hulanda no ta bai kambia su maneho riba Aruba. I mi ta lesa akinan un artíkulo ku a sali un ratu pasá di Dossier Koninkrijk Relaties, ku a skibi básikamente meskos ku 24 Ora. René Zwart a skibi lo siguiente na final, no? De vervanging van Coho door een onderlinge regeling is daarom zoiets als De koning is dood, komma, leve de koning. Welke naam de koning ook draagt, Coho of OR, onderlinge regeling, Den Haag blijft met de hand aan de geldkraan in het koninkrijk de dienst uitmaken. Want naar Hollands gebruik is en blijft het wie betaalt bepaalt. Ke men, bo por bin Hulanda, bo por firma, bo por cambia nomber, Hulanda ta keda manda y tanten cu Hulanda ta pone cen, tanten cu ta Hulanda ta pone placa riba mesa, ta Hulanda ta dicidi. Ta mescos cu bo ta biba den cas di mami cu papi, anto abo ke manda den cas di bo mama cu bo tata. Nan ta hari bo. Tanten cu bo tata ta paga cas y ta bo mama ta cushina pa bo tur merdia, ta laba bo paña pa bo, ta nan ta manda riba bo. Paso Mi tin tata ta bin di, mi tata ta di Cashero y mi mama di Dakota. A nan ta handle e cos diferente. Nan ta bisa bo si bo no gusta, a te porta. Bo por bay. Bo por hala get. Mi mama lo bisa bo tin porta y bentana. Bo por scoge di cua di nan bo ta fit, bo por sali mal lihé. Pero bo ta biba den cas di bo ouders bo ta nan ta manda den cas. Ta p'esey mi ta bisa bo cu ful e asunto cu ta un show, pero nos ke ta parti di dje. Dikon? Pasobra nos tin ku bisa bo kiko no ta papia maña. Pa despues nan no manda press release masha bunita, anto sugar coated, anto bunita skibí. P'esei nos stay, anto by the way Smith, nos a haña invitashon di gobièrnu di Hulanda pa nos ta aki, pasobra nos no ta ei zomaar. Gobièrnu di Hulanda invitá nos pa nos stay i mañan nos ta un or i merdia, ora di Hulanda ku ta mainta na Aruba, Nos ta invitá na Babylon Hotel aki na Den Haag. Nos tin un kamber kaba tambe poní pa bintikuater ora pasobra nan sa nos ta ei. Nos tin un kamber separá pa nos, un un perskamer pa nos por edit mesora. Nan a yuda nos ku fiber, nan a yuda nos ku de laatste un ko, manera nan saka patrèt nos ta haña promé. Pasobra Hulanda tambe tin un belang, tin un interes. Pa Aruba haña sa e berdad. Nan tambe ta cansa cu e wega di gobierno ta bin cu yen fotograaf, yen videograaf pa skibi e cop, e cop bay den nan direccion. Anto ora binticuatro, binticuatro ora bin cu e pines den nan blas, pap! Nan ta rabia. Nan ta bisa fake news. Ha! Fake news! Ora cu ta fake news bay corte. Hiba nos corte si no ta berdad. Pero tanten bo no hiba nos corte, bo su por bisa nada. Pasobra Donald Trump tambe ta gana cu bandera di fake news na Merca constant. Ata nan indicte nan. E tin cuenta y razon pa duna na husticia Mericano. Pasobra el a keda bringa cu media, bringa cu choso di husticia. Y na Aruba ta mescos. Pero e co ya speed tin e cla pa bosnan caba. Nos ta keda aki for di de Dam. Aki na Amsterdam, Hulanda, pa nos sigui e proseduranan di serka. Awe nos a topa ku Raymond Knops, sekretario di Estado, eks sekretario di Estado. El a bisa mi na februari el a sali ful for politik, el a ta den Tweede Kamer, den parlamento el a sali tambe. Awe ta traha pa un kompania privá, pero den defensa di Hulanda, ta traha den ministerio òf via via den e industria di defensa. Pero e ta sigui Aruba masha di serka, Kòrsou, Sint Maarten tambe, pasobra ta e a firma. Ke mi, el a bisa mi tene ki e konosé e koi koki den su planti man. I e sa precies kiko ta e intencion di Hulanda, kiko Aruba ta haci, e sa e wega cu Aruba ta keda primiti ko, firma ko, despues hala atras, despues bisa no, ami ke, pero Staten no ke, e tin nos door en door. Anto p'esei awor e ta sinta awor den tribuna, ta wak binticuater ora, anto p'e mira kiko tur ta sucediendo, manera cu e tabata sa cu lo pasa, asina ta sucediendo, i mañan ta bira un dia mas bien di un firma, un cosmetica politico. Nos ta yama e kosmétika pasobra e esensia no ta kambia. Loke nos tin kambia ta un nòmber. Anto si nos kambia e nòmber, e polítikonan ke hasi show, pasobra manera bo ta riba ta kampaña, tin tur hende ta kampañando, tur ministro ta biahando, tur ministro ta kampañando, pasobra ta obviamente ku nan ta wardando ki ora ta ranka e stèker, pasobra Hulanda kada bia ta keda près, près, près i nan no por wanta mas, nan no por goberná mas. Aruba ta birando ingobernabel mirando e kantidat di preshon ku tin di Hulanda pa kumpli ku aspektonan finansiero. Ke men na kualkier momento ta por bin un paro. Mientras tanto tur hende den kampaña i mi ke pidi bosnan un kos, no rabia ku binti kuater ora. Nos no ta PR di gobièrnu mi rumannan. Nos no ta ei pa hasi propaganda pa gobièrnu. Nos trabou no ta ku avp, no ta ku mep, no ta ku por, no ta ku rais, no ta ku niun. Nos trabou ta ku bo. Abo ta konfia nos tur merdia pa bin bisa bo e ko kla i raspá. Tanten ku mi ta kumpli ku bo, ami ta okey. E politikonan rabia bisa fake news, nos ta okey ku nan. Nan mag. Pasobra nos deal ta ku e pueblo. Nos deal no ta ku nan. Anto esei ta e parti ku nos tin ku mira di serka i nan no gusta, which is okey. Bo no mag, si bo no gusta tambe ta bon. Nos no ta ei pa bo, nos ta ei pa e pueblo di Aruba. I ta einan nos a keda pusha. Pero Speed, bo tin un kok kayente i pasobra mitad Aruba ta mirando bo pa nos tende. Kiko ti pasa aki? Danki Pedro, danki. No, no, nos ta, nos ta bendia pasobra hende nan ke hunga ku nos, nan ke hunga ku nos imagen. Brother, poko dia ei no. Prome minister ora ku nos a los ku tin outo nobo ta biniendo ku kiko kiko, hombo el a sali hasta e dia ta bai demanda nos ruman. E dia ke ta bai demanda nos den konferensia el a bisa, ora nos a bisa ku ya e e e DOW a manda oro kaba ko ko ku ko ku ko. Nan a hasta bia, el a bisa ke ta bai demandá nos. Bo ta kòrda koe den e konferensia di prensa? Ke ta bai e nos mester rektifiká. Mi tin e fecha, mi ta buskando e bou. Busk'é, busk'é. E di ku nos mester rektifiká. Asina el a bisa. Ba rektifiká pasobra mi ta tei, por ta den un di e biahenan. Na novèmber binti binti dos. Na novèmber binti binti dos. Novèmber binti binti dos. Nos a pone. Na novèmber nos a bisa ku nan a bestèl e outo pa nan i e outo na kaminda. El a reta nos ku ta fake news, ku no ta bèrdat. Anto el a bisa ku ta bai hiba nos korte. Mi sa kua korte. Lo ta e korte na na Seru Blanku na su kas. Paso na korte e no a bai. Paso ami niun hues no yama nos pa nos mustra hues e prueba. Pero nos a keda ketu. A pasa december, a pasa januari, a pasa februari, maart a yega te caba y e bapor a sali for di, con ta bisa e bapor frances a sali cu e autonan. Anta awo e autonan a yega Aruba, awo ta pa ken e autonan ta? Pa Maria, mi mama, of ta pa Mercedes? E ta ni pa Mercedes mi mama. E ta morto. Di mi tampoco, bo si di mi tambe ta morto. Ke men ni pa Mercedes ni pa Maria. Ke men pa bo tin un bista mas o menos ku e autonan tin nomber i fam ku ta bai kore den. Mi tin konosé dos chauffeur sigur sigur ku lo bai kore e autonan aki garantisa. Bo tin Alvin Wever ku ta kore pa Andy, bo tin e. Ziggy Colman nos amigo cu ta core pa Evelyn ke men nan ya caba ta cla pa bay tuma curso cua boton ta start cua boton ta keinte stoel cua boton ora cu Evelyn of Andy bis'e ey e blad aki me falta un poco cayente ante ora ta primi boton aki pa keinte blad drechi ese keinte esun banda drechi pa mi asina pasobra mi tin friu ma bo ante ora bo ta keinte blad robes cu un tiki mas ke esun drechi asina e autonan ke ta. Treki nan mes Alvin Wever mester bai on ta solamente muziek e kone ta pone no e ta chauffeur no ta ken ku ta ta chauffeur di ministro brother ta hende ka rabia un rato paso nan a laga e bentana hür komesi nan na ora despues kila kampaña di anochi te mainta despues el a rabia nan di ok bin kore auto bin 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 kore auto pa mi awoki e tin be wak kon e ta bai studia. Pasobra e auto aki ta manera avionnan ta no. No ta kualke auto, no ta kualke auto Paskel, ta autonan ku tin ku bai un kurso spesial. Ziggy ya kaba ta preparando den tur e manualnan pa wak kon e ta bai kore e auto nobo di Evelyn. Awor nos a publik'é, e autonan ku no ta auto barata Paskel, ta autonan ku laba laba 400.000 leldo pa tur pa tur tres, pa tur tres. Anto esun ku ta bai haya ta rokochon. Rokochon ta bai haya un meskos di Evelyn, un Azura, un Hyundai Azura. Na autonan nechi, autonan bo mes sa, autonan kompleto, autonan keintablat, nan por keda tras ruman. Paso dusi dusi a kumpra un di 150 mil, ah, direktor di Elmar tin un di 100 mil dòler, bo ta kere nan por keda tras, nan tin ku buska un tambe. Ke men kos ta malu na Elmar, pero no pa e direktor. Kos ta malu. E kuentanan di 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 pueblo tin ku paga oumento di koriente pa asina e direktor di Elmar por kore den su A 85 08, un outo 100% eléktriko i Xiomara su tras ku un otro outo tambe di 150 mil p'e kente su blatnan ku stul un tiki mas hancho i tambe bo ta haya awo a yega awoki outo nechi 125 mil eldo pa esun di Evelyn, 125 mil eldo pa esun di Rocco, anto 150 mil eldo pa e mihó ministro ku 1006 voto ku ta minister di enseñansa. Esun mas sabí, esei a haya e Audi mas karo, Paskel. Anto bo no bisa nada, pasobra nan a kore pone ku ta fake news. Reta nos a reta bosnan. Reta nan for Hulanda abo, Paskel. Reta nan. E adres di korte ta John G. Emanstraat. Ke men ministernan, si bo ta sinti ku nos ta gaña, manda un karta pa John G. Emanstraat na korte di promé instansia, demandá nos. Nos ta reta bosnan, tres payaso bo ta, abusador di pueblo. Bo ta kere meimei di un pais ku tin medida tur kaminda. Kaminda hende no por paga nan kuenta di lus, nan no por paga nan kuenta di awa, hende no por kome. Hende grandi, mi ta bisa bo di eksperensia, pasobra mi mama ta buska remedi tur santo luna, e tin ku paga pasobra ACV tur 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 remedi mas. Anto bosnan tin e kurashi di bai buska un outo dje estado, dje karo, buska un outo normal. Anos no tin problema ku boso ku un dienstwagen, no komprende mi robes. Mi no tin problema ku bo tin un dienstwagen, pero buska un outo normal no, un outo desente. Dikon Geoffrey Wever ta kore su mesun outo di dia bira minister di su mes sèn, e mes outo ke ta kore hasta daña daña, dikon e por boso no por? Dikon boso no por ta Geoffrey Wever? Hasi un ehèmpel. Bisa bo si mi a bira minister, mi no mester un outo nobo. Si bo mester mi, buska un outo pareu, un outo normal, un outo ku tur hende por outo por paga, un outo ku awo lo por paga di bo mes un sako. Pakiko bo ta buska un outo asina karo? Awo, boso tin un wega, boso a ripará kaba nan kuminsá bisa nan no a buska outo nobo, pero nan tin un lease 5 aña kaba. Awo shon, ke bo ta kere? Dòno sa? Despues di 3 aña kaba bo lease ta kaba. Awo por ta boso a rèk na sinku. Ora yega 5 aña e lease ta kaba. Bo tin ku kambia pa un nobo. Awo boso buska un outo mas karo ku boso tin. Awo ora bo bisa Speed e outo kosta 125 mil òf 150 mil florin, bo mester kòrda bisa ku ora bo lease, ora bo ta pone service den dje, nummer plaat den dje, tòrno ku bolbe, e ta bira mas karo. Unda 150 mil bo tin paga den 60 luna den 5 aña, bo tin paga hopi mas. Pasobra e kompania tambe tin ku gana. Ke men ta hopi plaka nos tin paga na outo sin mester. Sin mester. Anto awor bo ta sali pone fake news. Ki bo ke bisa mi ku bo no sa? Anos ta reta bosnan pasobra e shofèrnan di minister ya kaba a kore bai na e agensia di outo bai reklamá ta kua di bosnan a papia ku 24ora.com. No worry. No worry. Ronnie mi tata papia ku nan fe su kahi morto. No worry ken. Worry ku ta bèrdat. Paso si ta fake news, si no ta bèrdat ku minister presidente a outo nobo, pakiko su shofèr sigui kore manda bai kana den e agensia puntra nan ken a papia ku 24 ora? Un ta bèrdat tòg? Ta fake news. Boso mester worry ku nada, pero pasobra boso sa ku ta bèrdat. Pasobra boso sa ku nos tin e pòtrèt i nos tin e videonan kaba di e outonan nobo kla pará ban di otro pa boso a min pick up. Ke men minister president a biaha djasabra, djadumingu diskulpa, el a biaha pa Hulanda, awe el a yega Hulanda, el a bai den su outo bieu i ora e regresá dia 11, pasobra e firmamentu ta mañan, pero e ta bai bèk te dia 11. Mi sa si ta reunion e tin òf e ta tuma un par di vakansi pa keda serka yu aki na Hulanda, mi no sa. Pero e ta bai bek te dia 11 e ta bai bek Aruba. El a rek un siman di vakansi of e tin motibo pa keda pa asuntu di trabou mi no sa. Pero pa dia yega dia 11 ya Ziggy Koolman lo ta para ku su kon yama e Azura? Ota Azura, Azure e Azura, auto Azura, Azura, nobo. Azura. Wasi pau, Azura e yama. Azura. E ora ya Ziggy lo ta para den su Azura, nops, nops! Ta hole plastic pa buska minister president. Haha. Na november nos a bisa bosnan, bos a bisa ku ta fake news. Ata e auto yega awo. Awo ta pa ken e auto? Pa Marco, pa Patrick of pa Speed? Nos un buska auto nobo. Pero Pascal, e auto, e auto by the way, e e ya caba, nos a informacion for di hendenan na day away Ku nan ta kla pendiente pasobra un ora pa otro dokumentonan ta yega pa nan prosesá nan pa tur kos keda kla manera mester ta pa e wagenpark di gobièrnu. Pasobra e outonan aki ta riba nòmber di gobièrnu, DOW ta handle kon ei i nan tin manda tur e informashonnan pa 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 ku yama pa pa DOW pa nan regla tur kos pa e outonan por sali ofisial pa e pagonan tambe por kana nan kaminda manera mester ta. Ke men e outonan t'ei Ta dos azura, anto esun di e chubato, esun di e chubato, gai e minister sabí, e minister di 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 Ministerie van Ezelzaken, ku ta Endy Croes, e tin di dje yama, e ta un e ta un mas karo, shei sinkuenta mil euro, e ta un SUV, ya, SUV. Anto e yama un outo, e ta un Hyundai Palisade, Palisade, segun mi ta asina ta bis'é, GLS Luxe. No kiko ta ruman. Nos sa ta kon. Ah, ey, to un palisada. Ante ruman ta rabia. Edmond ta rabia. Ey sa ku su ruman ta haña un mas karo. E ke benta fake news. Nos ta, nos ta preocupa ku tin problema den avp. Awel, ruman, laga mi splika bo. E ruman ta rabia, pero e no sa ku su ruman sabí di Ministerio van Ezelzaken ta bai haya un mas karo ainda di 650 mil. Monche! Esei ta un kos dushi pa bo kenta bo blat, ah? Ah, un kopo bo kenta e e e e blad ora ku bo ta keiru ku esei bisa bisa bo ruman bin buska bo. Sandra patras, abo dilanti, anto e e e bo ruman patras, anto Alvin na wiel. Anto e ora bo stan ta keiru rònt Aruba, gasolin pue bo ta paga i keiru na gran. Ey, Monche, bo sa kuantu kosta e outo di bo ruman? 150 mil euro. Anto bo ta haya un rokochòn te pone, no, pero ta nos ministerio ta usa e outo, ke men bo nenga. Bo nenga. Bo a pone fake, pero bo a pone mesora ku no, tempu di Mike Niun no por nenga. Tempu di Niun Mike. no por nenga, p'esei. Tempu di Mike tin tres auto. Awor tene aki, Henny Eymano nunka kore ku auto di dienst. Su jeep Aruba, nummer plat Aruba, te awe tin ainda. E por mustra bo. Por ta e ta bai kuné monumento, Te awe. e departamento di Ainda monumento. bati seka den dje. Ainda ta kore den dje. Anto, pa bo komprondé, awor falta Andy pa nenga, pasobra ainda Andy pone di dje segun mi. E ta wardando wak kiko ta kiko, pero esun di. Niun spit, niun no por nenga. Nos ta reta nan. Nos ta reta nan nenga. Pasobra e ora e ta, e ora boso, boso ta mas kastigabel. Pasobra boso ta rong en strong. Pasobra boso sa ku binti kuater ora gara bosnan ku boso dede i boso man den e pòchi suku, anto boso ke rabia ku nos. Kuater shen mil euro na un auto, ruman. Nos ta wòrdu pagá pa pueblo pa tene boso skèrpi. 400 mil euro boso ta usa, mal usá akinan di pueblo. Ke men, ku bo konta e auto Xiomara, mas ku mei miyon florin na auto, kasi 600 mil euro na kuater auto so pa nan kei. Ta abusadornan ta, i nan ta keda bachi pueblo ku medida. Anto despues bo ta haya un hòmber, un hòmber ku ta Un hòmber 80 aña, plegá, chupadó di mep, ta kana defendé Evelyn tambe. Shonó Maduro, un hòmber ku nan, e no por ni subi trapi di Elmar, di bieu ke ta, anto nan a pone un ofisina abou, pasobra e mester traha na Elmar. 80 aña, Aruba! 6000 hende ta gana. Anto ku yei penshun. Un hòmber ku pata bati penshun. 3000 na Elmar, 3000 na web. Ta den tur dos bord. Òf di utilities ku Elmar, e ta den dos bord. Anto esaki ta chupadónan. Sho no! Tene ki di baina bo ta kana. Na manda pone bo na bo ta chupa pió ku stofzuiger ruman. Anto bo ke trabou bo kiko anto abo ta pone riba Facebook ku e ta fake news, fake news, fake news! Nos ta reta bo! Nos ta reta bo! Òf laga e outonan ei den anto laga un hende ku tin plaka di sektor privá kumpr'é. Wak aki. Fake Aki news mi a atrobe. haña, mi a haña speed e e email ku nos a haña dia 17 di novèmber 2022 di Minister President. 17 di novèmber 2022. Anto Evelyn Wever-Croes e email yama rectificacion. Bon nochi. Mi a wordo informa cu den e programa di Enfoke 90, e yama Enfoke, no yama 90 di shen aña pasa, pero Enfoke, awe merdia a toca dos topico cu ta falso y incorecto. Mi ta pidi bo atencion pa esakinan y rectifica nan mas pronto cu ta posibel. Uno, Prome Minister ta bay haya auto nobo riba 100,000. Na ningun momento tin inkooporder ni bestelling pa auto nobo di Minister President. Bo no tin prueba di esaki tampoco. E noticia falso aki ta atacha e imagen di tanto DOE como mi ministerio. E ta falso y e mester wordo corigi mesora. Punto number dos, For di juli Joali y bo gang di media no ta manda invitacion pa 24 ora ni press release. No ta señora Joali Cruz ta nenga di manda boso invitacion pa conferencia di prensa y comunicado. Ta algun minister a tuma e decision ey pa motibo cu cada cada un tin y ya e comunica na bosnan. Den mi caso, por ehempel, manera mi a indica na mas di un ocasion, mi no ta considera 24 ora.com como prensa y como tal mi comunicadonan no ta wordo manda pa boso. Cada minister tin su motibo y si bo ta interesa bo por tuma contacto cu e minister pero no lastra empleadonan di gobierno cu ta cumpli cu instruccion. Ta decisionnan di minister di mep y boso ta liber pa acudi na cada un. Naturalmente bao di e condicion cu bo ta respeta nos trahadornan. Mi ta spera di mira of scucha un rectificacion riba e puntonan aki hopi lihe. Awel, señora, e punto number dos nos lo mester rectifica paso campaña ta yegando y tur bo ministronan di mep incluyendo bo me a cuminsa manda comunicado y ta zorg pa 24 ora tey na tur boso coste. Ke mesey bo me a fixe caba. E meun orde cu bo a duna pa no manda comunicado, no invita, awo nan ta invita nos pa loco. I awor nos no sa kon pa maneha tantu invitashon. Anto es mas, anos no ta kubri boso notisianan tambe, pasobra nos tin trahadó, nos tin ekipo, nos tin hende. Tur e otro medianan no tin òf no nan ta keda sin bin, aunke boso ta paga nan. Nos por nada ta bin. E úniko kos ta ku nos ta bin bisa e bèrdat, anto esei boso no ta gusta. E punto number un, 17 di novèmber bo a pidi pa rektifiká. Nos no a rektifiká. Nos a suprayá. Ku bo stan tin tres outo nobo ta biniendo i boso bestel. Awel, awo ta dia tres di aprel, señora, e outonan fe djabièrnè, djaweps kaba, ta djaranson kaba, promé ku wikènt, e outo ta para na agensia, na plèstik, ta wardando pa nan pega e number di outo riba dje. Awo ken ta bai rektifiká, señora? Abo, Evelyn Wever Croes, òf nos? Bisa mi, bareta nos. Nos a call the bluff. Ba hasta papia cu bo hiba nos corte. Bo hiba nos corte. E autonan yega si. E autonan no ta ni pa Maria ni pa Mercedes. Ke men ken a manda busca e tres autonan? 150 mil pa un, 125 mil pa e otro y 125 mil pa e otro. Como 400 mil florin na auto nobo pa tres ministro stuur pa nan por core. Autonan di top of the line esun di mas caro den nan branch. Boso tin problema cu boso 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 lease a caba cu boso tin cu busca auto nobo, pero busca un auto normal no, un auto decente. Paki bo ta busca un auto cu na e momentonan aki no ta e miho momento pa busque? E ta demostra cu bosonan tin un desconexion cu pueblo. Boso no tin un idea di kico ta biba afo. Boso ta rondona boso mes pa boso hendenan, pa boso hendenan di e kantor di Cruz, Wever en Ruiz ku ta landa den plaka, ku ta strika na agensianan, ta strika na delas un kompania di utilidat, ta strika for e gobièrnu. A gana hopi plaka ku gobièrnu. Tur ta bisa bo, no, bo ta bayendo bon, abo ta bay gana, tur kos ta bon, si bin elekshon bo ta bolbe gana, anto bo ta bo ta bira burachi di poder, bo ta bara buska un outo karo asina kinan. Bo ta kere Andy Cruz, un frakasado den sektor privá, un hende ku nan a kita fe loto pasobra su dedenan ta largo, di dje i su famia. Bo ta kere e lo por paga un outo asina su mes? Unda e ta traha promé ku el a bira parlamentario? Ki outo Andy Cruz tabata kore promé ku el a bira parlamentario? Esei bo tin ku puntra bo mes. Ki outo Xiomara Ruiz tabata kore, Xiomara Maduro, diskulpa, tabata kore promé ku el a bira parlamentario? Evelyn semper a biba bon paso Hendrik y Modique semper a biba bon paso suerte a toca nan ki ora mep ta na mando nan ta dal home run. Ke men esey mi ta comprende el a nace cu su telep di oro. Pero e dos otronan ki auto nan a core semper? Dicon awor bo ta core un auto asina caro? Bo wak e director di Elmar, Anthony Rosquin, ora e ta traha na hospital e tabata core un auto 100 mil dollar? E tabata core un Ford Mustang completamente manda? No toch? Awor pakiko bo dico abusa awor? Ku bo ta traha ku plaka di pueblo. Bo ta kòrta koriente di hende, bo ta deskonektá meter di hende. Bo ta bai ayera antayera sali den prensa den un video ku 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 e mesun bufete di abogado a pone bo traha pa bo bisa Geoffrey ku bo no por baha preis di koriente pasobra e situashon di Elmar no ta bon. Awor Geoffrey mester puntra bo, si e situashon di Elmar no ta bon, pakiko bo bai buska un outo asina karo? En ta bon tòg, en ta klòp. Kibé esaki ta situashonnan ku nos ke papia riba dje i nos ta bolbe reta Evelyn Wever-Croes. Nos a reta bo na novèmber, nos ta reta bo na aprel. Si nos ta gaña, hiba nos korte. Meet you in court, señora. Bon, by the way, bo ta den korte awe kaba, pero no pa bo mes, pa bo yu hòmber, ka zwaai bòter den Asia Restaurant. Aki rato si konta bo mas esei tambe, pasobra einan tambe tin un kes kes. Speed tambe ser a pone cuerpo especial Arubano para entre famia Wever cu famia Williams. Paso e co a bira basta cayente den corte ominta. Tambe finalmente e co a bira cayente den corte ndo. Pero nos ta pendiente paso ken nos ta pendiente pa nos coleganan for di corte. E cas a caba? No tende nada no. Mi sa si el a caba, segun mi tin un break, mi sa cu Theodor tin nan, Maritza Maduro lo drenta cualkier momento pa conta nos con e co a bay mainta, pasobra un dado momento hues e hues a hera bira Harry Cruz, pasobra Harry Cruz un homber referee profesional no. Ey, bo bay sona mal, bo bay sona. Manera un sta di ting ting ting, pasobra. Harry, bo sa dal bo dashi pushi, bo sa dal. Williams ke Wever no por hasi den Asia, nan kier a hasi e den korte. Na mesa berde, delanti mesa berde. Pero ruman, nos a keda. Delanti mesa berde, pero nan a pone poko gai grandi di seya para memeinan. Awel, nos ta bay keda pendiente, hermano, pa wak kon kos ta bay kana, pero mientras tanto, Evelyn, no perde bo tempo pa pone koy loko. Pa bo pa bo hunga ku e senti hunga ku inteligensia di e kabritonan ku ta siegá siegá ta vota pa manera Shonó ku ta strika plaka. Un amo ochenta aña ku ta golos pa plaka e pueblo i ku ka ta chupa tur kaminda ku mep ta. Hermano mi kimen ta ki ora bo ta bisa ta basta. Bo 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 ta kansa bo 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 ta bai sosegá na kas wak pa nieto ke kone bo tin ku keda strika ki ora mep ta sintá chupa lembe pa bo por pa bo bai sinta den el mar Na bo por subi trapi, nan por subi na oficina abou pa bo. Mi ke men laki nek sho no. Anto bo por keda chupa defende Evelyn bisa ku ta fake news. Awel, bisa nan abo ta prome ku ta bay kore den e auto sho no. Bisa nan bin buska. Bisa Ziggy bin buska bo, paso ya Ziggy sa kaba kon e auto ta traha, kua ban di blat ta kenta mas ku otro, pa ora Evelyn Ziggy yega. bay kaba. Ah, el a bay kaba? El a bay zundra. Ziggy bay wak e auto kaba. I el a rabia, el a I rabia, zundra. el a rabia, el a rabia, ma tende nan, homber, pero nan bo ta bisa, ma tende el a rabia, el a bai zundra ke kone, dikon bo stan ta bisa koko i kiko, men Evelyn ta nenga riba Facebook i e ta bezig e banda ta reklamá na agensia, e ta boko rabiá, e ta boko boos, pero mientras tanto na nos amigunan di DOW a bisa nos ku nan ta pendiente a kaba e pentei. Ziggy, bo wori, nos ta tur kaminda, Ziggy. Bo ta zundra den kokolishi, pero no sa ku bo ta, ora bo ta papia na telefon, sigui bo tin ku wak kon bo ta papia, si hende rònt di bo ta skucha bo, no. Bo ta, bo ta, bo ta rabiá, pero bo ta nos amigu, pero bo ta rabiá. Pero ta, ey, bo mester kontento, bo sta outo nobo ta bai haya bo keiru. Kòrda bon tempu ayá, e outo poko bieu kaba, pasobra abo ta esun ku ta bai buska yunan di, di, di prome minister, para dilanti di kolegio, Airco sendí mei ora, warda te ora haya gana di kabi bende e vape, despues bin subi auto, ta bai hib'é kas, etcetera. Bo ta kòrda komo ta para mei ora dilanti di kolegio ku airco sendí, warda te ki ora e yu di prome minister kabi studia pa bo bai hib'é kas. Awèl, awor ki ta momento ku el a bai studia awor na Hulanda, etcetera, awor ki ta momento ku bo tin ku bai un auto nobo. I awor ki bai un auto nobo di shen 25,000 eldo ta spera, pero no yama hende zundra nan na agencia, pasobra bo ta spanta nan, no, nan no sa, anos no ta spanta, pero hende ta spanta i e ta bira un problema, bo comprende? Ta men no yama hende zundra nan, pasobra nan no por yuda, nan ta nan ta traha den, mi ke men papelnan ta pasa aki aya etcetera, e comentarionan ta on, tin cliente awe ta scucha, nan ta yama nos. Ke men e orea nos, orea di enfoke ta tur kaminda ruman, tur kaminda, nan ta yama nos, nan ey amo, ta tene trahadó ta papia wori ku e e e e e e yu e e shofèr di prome minister yama zundra Alvin Wever no tin konfiansa, bo yega nan kopo so. E Ziggy ta kent in huis paso tempo di Rudy kaba e tabata bai nan bai buska auto nobo. Awor ki ta Evelyn. Rudy Cruz a bai sosega. Awor ki ta e ta traha pa Evelyn. Ke men awor ki e ta chauffeur di Evelyn e ta bai kis e auto nobo pa Evelyn via DOW etc. I DOW ta para einan ke pen kaba kla pa kop akort pa e pagonan kumsa kore i. I Speed i DOW bisa no Speed no tin destaho publico pa minister. Ora un departamento di gobierno ke un auto nobo nan tin ku buska tres oferta. Pero ora ku ta minister nan ta bisa tal auto mi ke kla. Anto nan a skohe pa e auto pa e agencia aki ku ta di nan preferencia i e auto aki di nan preferencia pa evita ku nan ta bin aki rato bisa No ta DOW. Ya caba DOW bisa nos, mm, anos no ta haci destaho publico pa minister. Ta opdracht nos ta haña, nos ta tene aki, huur tal auto di tal compania of busca tal auto di tal compania. Nada cu e tin bay busca oferta. Ke men, e autonan aki ta e ministernan me a pidi p'e. Pasobra minister presidente a skibi cu no tin inkoop order, no tin bestelling. Sa kalke hende gaña ta mahos, pero un minister presidente di bo pais ta gaña bo ku su kara i palo. Mane mane koko ta nos ta kens, anto nos ta gar'é dos bia kaba ta gaña. Eigenlijk si ta na Hulanda bo mester a pidi bo retiro kaba. Pasobra aki nan tambe by the way speed gobierno ta wanki wanki no na kualkier momento nos amigo Rutte ta bai kas aki tambe. Anto esei ta e susu ku ami tin. Pasobra e gobièrnu ki ta bo firma ku e logo ku Hulanda, onderlinge regeling ku yen ko, e gobièrnu ki ta tambaliá na un hilo, mi ta yam'é un hilo imaginatorio. E liña, e hilo no eksistí. Pasobra e a bin elekshon pa gemeente, manera ta na Boneiru último, i e partido di e kampesinonan, di e boernan, tabata hopi eksitoso. I ta teme ku kualkier momento por bin un kambio polítiko aki na Den Haag. Kualkier momento. Nan ta bisa nan ta warando riba CDA pa mira kiko ta hasi, pero e asuntu di stikstof ku ku e e bakanan etsetera tin e e situashon di gobièrnu bou hopi preshon i na kualkier momento por bin kambio na Hulanda. I si bin kambio na Hulanda ta preokupa mi pasobra e e pensamentu i e ideologia. Maneho pa loke ta relacion den Reino por cambia depende ken gana. Hopi ta un grupo nobo di campesinonan cu kisas ta wak diferente manera cu Rutte ta mira e partidonan tradicional manera VVD, CDA etc. PvdA. Awor ta bin partidonan nobo cu tin pensamentonan diferente. Tin bia mi ta teme pero ban spera cu no ta asina. Hulanda ta conoci pa continuacion den gobernacion ta manera na Aruba. Si tin si ta djis continuacion nos ta safe na home pero bayendo bek un minister president ta sali dos bia nenga ke la manda busca un auto super caro pe core y binticuater ora ta bolbe gare ta bolbe gare cu su man den e pochi sucu anto bo tin cu pidi bo retiro si eigenlijk bo tin cu bay corte of pidi retiro pasobra den politica ora bo sali tira mokete bo tin cu para pe. Bo no por tira mokete anto hala bo man hinka den bo sako anto nada un pasa. Una bes bo tira mokete, bo tin ku para pa bo mokete. Esei ta konta pa tur partido, inkluyendo e kesjes ku tin e avp ku tambe keda ketu, no hende ta papia mas daarover, keda ketu, kere ke kos ta solushoná. Tira mokete, a pidi pa hende pidi diskulpa, si no ta bai, awel un tin ku bai, un tin ku keda. Keda ketu no ta un solushon. Awel den mep tambe ta ben un ko. Minister Presidente papia di fake news, e ta hiba nos korte, e no a bai korte. Awe e autonan ke la bestel a yega. Anto nos di para tur dia wara nan sa. Nos a hasi ku un otro minister kaba. Te ke otro minister a keda sin buska e auto, buska un mas barata, laga e agencia bende e auto ku otro hende. Por, por. Awe ban mira kiko ti pasa awor akinan, pasobra nos ta lur ken ta bin buska e auto nobis nobis ei di e tres ministernan Evelyn Wever Croes, Rocco Chong y Andy Croes cu hunto a buska un auto balora na 400 mil florin pero ora nan cay pag'e den cinco aña nan ta bay paga hopi mas hera dobbel di locual e auto costa ora cumpr'e. Mientras tanto, E mientras tanto e kastigunan a kuminsá drenta for di korte, Patrick. E kastigunan a kuminsá drenta for di korte. Kon por laga Mi amigo pasobra. na Boneiru ta bisa kandela den pipa. Aha, nos a, ey, Triki, e ta, e ta yabou, no? E ta abou y tene ki brother pa dia di Rincon nan di boso mester ta 24 ora enfoke mester ta y nan ta pendiente tambe pa e curbs di 24 ora cu trempan nan di boso bin cu curbs. Disponibel ta avion tin. No pero mi a cuminsa regle caba mi a cuminsa regle mi a cuminsa check caba nan di cu mi binse cami djaluna. Ma komo ne? E persona di ku inbensia kaminsa luna. Pero Patrick, prome ku mi bai riba e kastigunan ku ta wòrdu pidí dor di korte, dor di fiskal, Ministerio Públiko, mi kier a bisa lo siguiente. Ta ki mi kier a bisa atrobe? Nan mester tin ku a bisa bo, lugá mi a lubidá. Ey, pero bo tin e potrèt di Shonó? Wak e pa mi. Pone potrèt di Shonó, pasobra e hende a musa nan ke wak ken ta e gai Shonó di ochenta aña ku ta defendé i chupa lep trai Evelyn. Ateki ruman, ateki. Gai ki tin, manera Patrick a bisa, 3000 euro na web, 3000 euro na Elmar, den bord, etc. Ta riba un lembemente ta ainda ku su 80 aña. Ta bon na lembe ku 80 aña. Ateki, esei ta shonó. E su penshun di meneer di skol, penshun di di Aruba Huis. Ta kiko mas bo ke? Ta kiko mas bo ke, ruman? Mi ke Ke men, ruman, bo ke gana mas ku minister. Lagi nek, homo. Lagi nek, homo. Lagi nek. Pero laga nos bai wak kon ta ku korte, Paskel. Tene kiko ta drenta aki? E ta ken ta, ta ken ta Torres Mendez, e, e nuero? E, e yerno, e yerno. Awel, bo sa kuantu E chubata gai di e yu muhé di Evelyn Wever Croes. Esun ku ta sinta den stul na kas, E ta zoya. esun ku tira e bòter. Awel, bo sa kuantu la haya? 240 ora di trabou pa komunidat nan a pidi p'e. Tres luna kondishonal i dos aña di prueba. Pero e no ta na Aruba. E no ta na Aruba, no? Para bon. Aki na e ta biba na Hulanda. Awel, e ta biba, awel, Torres Mendez a haya 240 ora di trabou ta loke fiscal a pidi pa comunidad, tres luna condicional y dos aña di prueba. Nigel Williams, ta yu di Michael Williams, 180 ora, mi ta kere el a haci menos, un luna condicional y dos aña di prueba. Chris Williams a haya 150 ora di trabou pa komunidat, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Anto Kevin Wever, 150 ora, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Ok, mi por ripití e kastigunan. Laga nos kuminsá ku famia Williams. Nigel Williams, 180 ora, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Chris Williams, 150 ora pa komunidat, un luna kondishonal i dos aña di prueba. Siguí pa e gai di e yu muhé di Evelyn, ku ta Torres Mendez, 240 ora di trabou pa komunidat, tres luna kondishonal i dos aña di prueba. I Kevin Wever, 150 ora, Un luna kondishonal i dos aña di prueba. E ainda esaki no ta sentensia, no. Esaki ta kastigo ku a wòrdu pidí dor di Ministerio Fiskal di Ministerio Públiko. Esei ke men ku si nan dikta sentensia i nan bai di akuerdo ku esaki, strafkaart a susha i tin un par di hende ki nan ku probablemente lo pèrdè trabou. Pèrdè trabou. Pero si bo wak bon e ora di speed, e e ora ta e swa, e yerno A karga e i kos. Nigel Williams a e kastigo no tin mas pisá. Sí. Sí. Kevin y y Chris Chris Williams a e menos, e 150 ora. Sí, asina mes. Esey ta e e castigo cu a worde pidi, ke men e esunnan cu haya Ke men mas e e castigo. e yerno di minister president, e guy cu ta come, ta kin ta come banana herbi? Aha, e e ta coña mecoy di Dominicani? No, no, salami no, e e e e e algo wak. Patacon pisao. No, no. Patacon. No, tin un nomber, tin un nomber p'e, tin un nomber p'e koe. Un comida dominicano ta, tin un, tin un, tin un comida dominicano. Wel, Mangu! laga nan mand'é pa nos. Mangu, Kon mangu, yama e mangu. banana dominicano ku ta come nan? Mangu. Ke. Eh. Guy ta come mangu den cas na Ceru Blanco, el a 240 ora. Bo ta kòrda ku Minister Presidente a ninga ki konosé no. El a hasi manera sa ta ken e ta? E sa ta ken? Ta guy ku ta hòp e recliner den sala, Woow! Anto e konosé. Te, 240 ora di trabou pa komunidat. Awel. Nigel Williams, 180 ora. Anto Chris i Kevin, 150 ora di trabou pa komunidat. Anto e hermano, e e amigonan, no tuma e koki suave no. Djasabra mi bai serka mi amigo Speed, e mi bai serka Marco, e trabou pa komunidat aki ta trabou di homber ta no. No kere ku ta un walk in the park. Ke men Kevin, Joe Alfred, e Williams, boso a di koe trabou pa bai hasi nan. Trabou homber pa cumpli cu e trabou e e trabou pa comunidad akinan. Pero ban wak ki hues a dicidi, manera Speed a bisa esaki ta peticion demanda di fiscal. E por bira mas den corte ora hues dicta, e por bira menos tambe y e por keda mescos. Ta keda na hues pa dicidi y den e caso aki hopi biaha por pidi pa apelacion tambe despues. Tin hende no ta keda contento, bo tin opcion pa apela y bay corte superior y mira si un tres hues por mira e cos diferente, pero di locual m'a cuminsa comprende for di mi coleganan cu a bay den sala di pre den sala di corte, e video speed ta manera polisnan ta bisa waterdicht, ta ta casi imposibel pa bo sali liber di e video ey, pasobra e video ta mustra precies ken a tira boter cu ta e yerno di minister president. E gai ta e ta mane un tiro fiho ku bòter, el a tira bòter, dal e kòki kuné, kòrt'é, i e yu e yunan a tira mokete mas bien. Pero e gai ta esun ku a tira bòter, obviamente el a haña kastigo mas grandi, do mas pisá, 240 ora, e Nigel segun a tira dos mokete, bo ta wak den video ku a tira mokete, haña 180, anto Chris ku Kevin a haña 150 ora. Esei si mi no sa pakiko, pero ami no ta ser den korte. Nos ta keda pendiente pa Maritza Maduro pa duna nos e detayenan kon bin a yega na e demanda aki. Kiko ta lokual hustisia ta akusá e kuater mucha hòmbernan aki di dje ku awe ta den korte na Aruba relashoná ku e kaso aki di un eigenlijk un bringamentu di yu di lidernan polítiko, yu di Michael Williams ku ta Pueblo Promé i yu di Evelyn Wever-Croes. Ku ta lider di mep. Ke men nos ta kere awe Evelyn tin un tiki mas dolor di kabes ku djis e outo nobo ku e ta hañando i wòrdu ku bintikuater ora a gar'é atrobe ku su man den e pòchi suku di pueblo. E tin problema na kas tambe pa handle paso awe probablemente ta fe Hulanda ta yama Kevin na telefon anda ta pone nos kòrda riba e e pelikula di Pasku. Bo ta kòrda e pelikula di e mucha hòmber mala mucha Home Alone, Speed? Anto e ora e mama yama e ta bisa. Ke men mi ta kere awe te for di Den Haag Kevin Wever ta bai un call ku ta bisa Kevin! Mama ta bai ta rabia. Tur tempu ta bisa ke yu ta inosente awe demanda kastigo a kai p'e demanda di kastigo a kai pa e yu inosente di dje ei ku ta tira bòter i bringa den bar den oranan di anochi lat. Esei ta pasa. I ta un kos ku por pasa, tur tata, tur mama ta lanta nan yu na e mihó forma posibel, pero ora e sali for di e neishi, bo no sa kiko ta pasa eyfo. Esaki ta lokual ku a sosodé i awoki abo komo minister president, komo mama, pero tambe responsabel politikamente ori, bo tin ku bai atendé ku loke a pasa eigenlik ku bo yu. I e ta konta meskos pa nos amigo Michael Williams tambe, ku tin ku duna kara awor pa e dos yu hòmbernan di dje, ku tambe nan a pidi kastigo pa nan dos. Ku tambe, segun fiskal, no a komportá debidamente durante e anochi aki den Gusto i despues den Asia. Konseho di amigo pa tur, So mi konosé Kevin tambe, por sierto, e ta yu di Evelyn Wever Croes, pero ta traha na aeropuerto, ki ora nos ku pasa pa security, semper trata bon, trata ku masha respet, masha normal, ke men di nada nada di bisa di dje, i dia ku ke pasa, Speed ku mi a bisa tambe ku e no ta konosí pa un hende asina. Pero el a pasa den e koki, el a hañ'é den e keskeski, i un mensahe nos ke bisa na tur kuater, Ora bo mama i bo tata tin un funshon asina den komunidat, abo mester ta kana hopi mas suave. Bo tin ku hala fe problema. I tin ora dor ku bo ta yu di un selebridat, yu di un polítiko, tin bia problema ta bin serka bo. Mi konseho ta, kana bai. Laga nan tenta bo. Laga nan yama bo tur sort di kos. Kana bai. Kana bai fe problema paso ku bo hasi algu nan ta bai akusa bo, si bo no hasi nada tambe bo ta baña bo den problema paso hoge bomen vangen veel wind. Ke men purba di ta nan ta ingles nan lo bisa bo stay out of trouble. E ta konta pa tur yu di tur hende ku tur politiko paso mira bo pa mas ku tin bia nos a kritika Evelyn Wever Croes pero e por yuda e ta drumi na su kas e no ta den gusto e no a tira bòter den. Michael Williams ta drumí na su kas. E no ta den gusto. E no den Asia, pero awe mama ku tata ku tur ta den korte i nan ta haña e e e e e sla polítiko ku un kos ku nan no hasi sino nan yunan. Ta p'esei pa e yunan tene hopi prekoushon. Wak kon bo ta anda, wak ki bo ta hasi. Si otro hende ta hasi, abo no. Paso tur kos ku bo hasi lo reflehá riba bo mama òf bo tata. Algu bo por pensa riba dje, por ta bo ta bisa bo no wòri ku mi, pero ta e konseho gratis aki ku mi ke duna bo, despues di mira hopi yu pasa i nan mayornan pasa den e problema aki ku eigenlijk no ta problema di polítiko, pero ku ta bira un tema di polítika pa motibu di e tipo di situashonnan aki. Speed bo ta ei si, bo a manera bai den silensio ei. No, Aki ta mi ta friu, mi ta skucha bo ku masha atenshon, pasobra bèrdat bo tin rason, ki ora ku nos biaha, e bèrdat mi tambe sa biaha i mi ta topa kuné, e ta e ta un ami no tin problema kuné, awor mi ta topa ku tur, awor mi ta topa ku tur pasobra leu leu mi ta mi ta topa mi ta topa un ki banda den e VIP di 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 Molen, mi ta bai otro banda otro banda di VIP mi ta topa e otro, ke men mi ta i mi ta mi ta saluda tur. No tin problema ke koni. Ora ta ora nan topa otro tin problema, pero ora ku kada un ta un banda no tin problema. Cruz. Ami ta ami ta mei nan, ke men mi ta ko pero bo mes sa nan molen tur kos ta safe no tin problema pasobra mi ta kere net einan ta e ultimo lugar ku nan ta pensa di bai. Ese kosta bo plaka si bo tin ku manda un treat pa ambos banda tambe no. No, no tin problema ke esei no, no ta problema, no ta problema tur ta nos ta bon ku tur ke men nos ta hasta un biaha ma purba di trese e ko prome pasobra si mi a hasi. Si m'a solushoná e kos ei, ora ku m'a topa nan ei den, kere mi awe, e kos lo no a yega korte awe. Pero, m'a sinti ku di banda di faya, famia Williams ta tin un willingness. Ta men nan e tabata kier. M'a bis'é, Ruman, ban, ban ko awenochi, mardugá, ban regla e koki. E tabata willing. Mi ta gaña bo. Pero di otro banda, Kevin di no, e no ta habrí p'esei. Wal e ora ei, m'a purba. I e momento ei mi ta kere nos por arregla e asuntu ei sin problema i loke nos kier a hasi lo sigur sigur lo a sali bon pa tur e momento ei. Nos meimei nan lo arregla e kos aki, pero Kevin no tabata kier. Esei ta su desishon, el a bisa mi e no ta habrí p'esei, e ora nos a respet'é no. Anto ya, e ora ei, pero anyhow pa bo sa ku i bèrdat ora mi bai aeropuerto mi pasa e tin hopi rèspèt, e no ta ko, e ta saludá i ku tur rèspèt. Esei nunka esei no no a falta rèspèt si pa nos. Men ya, ban wak kon kos ta kana, mi no sa kiko e sentensia aki por nifiká. E man di hues. E man di hues. Pero nos a keda pendiente ruman, bai poko a poko pasobra Trump ta razon e trasnan, wak pa e dal bo. Bo mester, aki ta manera ora bo ta pasa anto e conducteur ta bisa bo de dam. De dam. Ya bo sa cu bo yega. Ke bo Pero tin cu speed baha. aki for di de dam, aki nan cerca di Damrak. Bo sa cu ken mi ta aki? Awe mi ta cu mi brother Edson Trump Junior. Hesus e. E ta Bo come mester tur, sa. e ta come tur bo E ta rabia placa. cu bo. E ta pior ke tata, e ta come tur e placa di bo. Ruman, bo tin ku wak kompra kara ben komé, bo ta kome tur kos kinan, bo ta rabia ku bo, so poko di su mama hasi aña, banda un sunchi p'e, en keda kontento no. Ya, e tabata na Hulanda, mi sunchi ta den playa yega promé na Kompanashi. Di dje mester krusa Oseano Atlantiko Ey, e pa keda mi yega. sunchi ta di playa pa Kompanashi, e promé ku di bo, di bo ta fe Hulanda. Anyhow, salud'é pa mi i bis'é Shona, pronto nos lo keda mi banda. pendiente, mañan merdia un or nos ta presente na Babylon Hotel pa nos presencia e acto historico ora cu e sobrina di di Betico Croes entrega e autonomia di Aruba cu tanto su omo a lucha p'e, entreg'é bek den man di Hulanda. Mi ke tei pa mi mir'é cu mi mesun wowonan, pa despues ora nos conta nos por conta e kico nos a mira, kico nos a scucha. Anto mañan tardi. Ora ku ta mèrdia na Aruba nos ta ta for di Den Haag atrobe pa nos konta bo, no solamente mustra bo e video ku gobièrnu di manda rònt, pero nos por mustra bo ko ku luho i detaye i nos por na bo e news behind the news, kiko tin pasa mañan mèrdia ora ku e tres minister presidentenan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten huntu ku señora Van Huffelen firma e onderling regeling pa asina Aruba por fia i Kòrsou i Sint Maarten. Fia un miyoná di plaka anto keriendo ku nos no tabatin kondishon pa paga bèk. Eigenlijk ein aprel a pasa, pero laga nan den nan mundo. Bai poko a poko. Mi tin un bon notisia pa Aruba tambe. Nos a keda pendiente ruman, bai suave. Bai trankilo. Ateki baba Aruba, ata un notisia pa bo aki ta bai sali. Nos a bisa bo poko di tòg? Ateki, i ami ta di akuerdo kuné. Ateki pa bo, skuch'é. Desde dos di mei, Aru Parking ta e bek den servisio pa brinda bo bo parkeo, serka, fásil i sigur, pa solamente dos florin. E proseso di pago ta fásil, hinkando bo dos florin den e mashin òf via e app di Pay dot Away. Tur vak ku tawata gel awoki lo bira blanko, ku mas vak pa hendenan ku limitashon físiko, na estado òf zestig plus, pa asina tur siudadano por gosa di lokual nos Kaya Grandi tin pa ofresé. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Fásil, serka i sigur. Asina ta, no lubidá. Esei ta Aru Parking ku ta bai entrante dos di mei. Esei ta despues di Dia di Obrero. Ta ranka sali ku su servisio bèk pa abo ku ke yega tin kaminda pa bo para bo outo. Tur vak gel, skucha esaki ta un primisia, tur vak gel ta bira blanko. Bo a tende kiko nan a bisa? Tur vak gel ta bira blanko. Aki tin kuenta di, oh, ami di gel. No, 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 no. Tur vak gel ta bira blanko. Anto mi kier a bisa bo tambe, Aruba, ku segun e minister Ursell Arends a a papia ku nos awe, Ariba e tematica aki. Anto mi ta bay trece pa bo djis aki rato pa bo scuche exclusivamente aki den Enfoke y 24 ora y Radio Boguia y Dutch Caribbean TV cu ta bay trece pa bo. Ey, mama, mama, mama mester ta prepara pasobra dia diescuater di mei. Ta bay tin un evento special pa Dia di Mama. Anto Lutisa Raven ta prepara un dinner show pa Dia di Mama. Anto scucha kico ta bay tin, anto mi kier pa bo cuminsa reserva for y trempan caba. Buleria ta bay tey, buleria, si. Boy Todé ta bay tey. Clark Zalm, ey, tene ki esaki ta kendenan cu ta canta balada pa bo no. Anto mama Ta bai manda un mensahe pa mama tambe. Ora bon, den tur esaki, Boy Today ta bai tei, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Yano, Reinier Leifrock, Freddy. Anto bo sa unda ta bai ta? E ta bai ta unda ku ta tampoko. E ta bai ta na Marriott Ballroom, 743 1679, 743 1679. Bo por kumsa reservá for djawoor i kaba. Esaki ta bai ta e regalo pa mama, e konsierto pa mama. 7 43 16 7 9. Kuminsá reservá for djawoor, paso 14 di mei bo mester ta den ballroom na Marriott ku mama òf laga mama bai gosa huntu ku papa den un tremendo Dinner show, Mother's Day dinner show ku Lotisa Rava ta prepara, preparando, organisando, hunto ku Buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Llano, Reinier Lijfrock i tambe Freddy. Bo por kuminsá prepara for dje awor aki kaba. Anto tambe awor na San Nicolas, Cool Squad Tei pa bo, Cool Squad ta na Sa Nicolas Weg Cerro Preto ku bo airco i bo piesanan i bo gas di airco, piesa pa wasmachine, piesa pa frigidaire, piesa pa dryer, tur e konan aki bo ta haya na Cool Squad na San Nicolas i tambe bo gas di airco, bo airconan nos por deliver, yama nan 583 6367 pa pariba di brug. Nos ta manda y nos ta da bo e servicio. Tende brother, Simart. Simart tambe ta ey pa bo. Simart ta rek, ta rek, ta rek, ta rek. Um, e Simart ta rek e campaña cu nan tin riba paña. Nan tin awor aki un campaña riba paña. Esey ta Simart, 50% riba e seccion di paña completo. Ta worde extendi cu un siman mas. Anto, ariba e parti di seafood. Pescaderia, 25% Siman Santo, válido te ku djadumingu awo pa tres or, 25% di deskuento ariba loke ta e ariba loke ta e loke ta kona di di pescaderia na Seamart ku ta yen yen ok ok. E susé problema na korte ruman, problema na korte, problema na korte. Nan a kaba di saka e si mi no ta herá un di famia Williamsnan for di korte. Nan a kaba di sak'é. Nos tin informashon for di korte. Nos tin hende sintá den korte. Nan a kaba di sak'é ku polis for di sala di korte. Nan mi wak si ta tata, un dje rumannan òf un di famianan Williams. Nan mi chèk un ratu. Nan a kaba di sak'é. Um, um, eh, mi wak aki, mi wak aki, mi ta pendiente, mi ta pendiente. Ok, nan a menasá abogado i despues kuminsá grita hues. Esaki ta loke sosodé. Ken nan a saka? Mi wak, nos ta yanda informashon vivo i direkto for di Korte di Hustisia. Tata, yu, papia, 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 papia. Nos ta pendiente ki nan ku polis nan a saka nan afó. Michael Williams a wòrdu saká na e momentonan aki for di korte. Nos ta wak, nos tin kolega pafó. E kontakt pa mi mesora. Nos tin un kontakt e Theodor, Theodor ta na korte. Michael Williams ta wòrdu saká ku polis for dje den. Atenshon, wak si bo ta haye pafó pa nos bai live einan for di korte. Na e momentonan aki nos koleganan ta na korte. Nos ta pendiente pa nos kolega Theodor de Jong i otro kolega mas pa nos haya prome informe kiko ta pasando ku nan a saka Michael Williams hunto ku polis for di korte, aparentemente menasa kontra abogado i despues tambe gritando hues etc. I nan a pidi pa saka Michael Williams for di korte. Mientras tanto e kaso ta kontinua aparentemente ku e yunan paden. I nos ta pendiente pa wak nos koleganan ku un ora pa otro lo drenta ku informashon live for di Korte di Hustisia i pa wak si nos por haya tambe e tata ku a wòrdu saká for di korte. Nos ta pendiente, un ora pa otro nos lo haya. Ok, nos ta pendiente ya kaba, nos ta yanda señalnan for di korte. Nos kolega Benny Lee kinan tras di kontrol ta preparando pa risibí e promé informashonnan. Mientras mi kier a bisa bo un biaha mas ku Simart ta warda bo ku 50% ariba paña, nan ta rèk un siman mas. Ok, i tambe e 25% riba tur loke ta e e ganga, e ganga ku tin ariba e loke ta kuminda di lamá, e peskaderia. Tambe shona mi kier rekorda bo ku diesinku di aprel Harbor Arena bo lo pone ambiente bo ambiente Jason Jimenez, Elder Dayan Diaz lo bai tei, ta bai ta un anochi grandi grandi aya na Harbor Arena. Koke ta bai ta su pa largo, pa largo pasobra nan ta bai ta e punto di benta ku ta bai ta Pa bo kumpra bo karchi i kòrda buska di bo trempan ta na Paradera Gas Station, Sasaki Sport Arena, Curaca Bay Station i Sandra's Garden. Number di telefon, 743 41 43 pa mas informashon. 743 4143. Yama nan awo Jason Jimenez. A mi me gusta la parranda. Pa bo sa cuanto er tin. Nos ta pendiente, nos ta pendiente tambe pa yamada for di corte, cu ta bendie. Cos ta cayente na corte. Nan a saca Michael Williams cu polis afo. Cos ta cayente. Nos ta pendiente. Duna nan un señal ey, colega. Nan un señal pasobra nos ke sa kico ta pasando. Cu a bay fey man den corte un rato pasa. Nos ta pendiente. Dal abou, dal abou ruman. Nos ta for di corte na e momentonan aki preparando. Nos colega Leo Geerman ta hunto cu Theodor de Jong pa trece e informenan for di Corte di Husticia. Adelante! Usuarionan di 24 ora un felis dia y sigur e radio oyentenan di Boguia Enfoke un felis dia. Awe for di mainta trempan e caso ta den corte na unda cu un yu di un politico y un yu di prome minister ta den caso pa for di aña pasa e caso ki ta andando y awe sigur durante mainta speed e tension a crece den corte. A un rato pasa ta tin un break di dies minuut pero manera bo wak banda di mi kidano señor nos tin meneer Señor Michael Williams. Señor Williams, un felis tardi y sigur con a bay cu e tratamento di e caso cu for di mainta nos ta kiran? Bon, prome cu tur cos mi ke saluda Aruba y mi ta bisa cu nos ta bay marca historia aki na Aruba. Historia ta wordo planta awe ora cu nos ta para pa husticia. Prome cu tur cos mi kier a gradici abogadonan Mohamed y abogado cu ta di mi yu Rosenstand cu a para awor ey y bisa Hues Angela locual cu abogado Ruiz ta purba haci di kleineer, dreineer y purba di trek nos den nan skina pasobra cu Na Aruba nos conoce ken ta Ruiz. Ruiz ta hunga pa patras. Ruiz ta abogado hunto cu Hendrik Cruz, e mafioso, e ladron, e sinberguensa, e corupto. Y asina ey nos conoce pasobra cu mi a duna cierto declaracionnan unda cu Ruiz ta para pa e grupo spaño cu ta hañando casi tur cos na Aruba. Ku Belastingdienst ta duna nan tur kos, ku ta laga nada pa Arubianonan i tur kos ku e grupo Spañó aki ta trese mag di pasa dor di beugel paso Ruiz ta presidente di nan kompania aki. Ruiz ta nan stroman. Kiko Ruiz awor ei a purba den korte i lokual ke ta hasi den kada kaso unda ke ta wak kon e por manipulá, kon e por verdraai. Un fiskal, Fiskal Schwengel, ku berdaderamente a trese su betoog i mi por a bisa parse ku Schwengel mes ta abogado di di Kevin Wever. Kevin Wever un baby, un ora ku e Fiskal Schwengel a trese su betoog unda ke ta bisa ke ta duna taakstraf, di repente e abogadonan di defensa, Un Pipi Klankous i e otro Ruiz ta bin dilanti i tin ku purba di saka Ruiz, tin ku saka Kevin Wever for di e problema. Pasobra ku no, nan tin ku tene kuenta e tin un yu chikitu di sinku aña i e ta traha na security na aeropuerto i e por bai pèrdè su trabou. Ken a tene kuenta ku Christopher Williams, ku a sinta tres aña i seis luna pa un kaso manipulá dor di Rudy Wever, dor di dor di Rudy Cruz, partido mep, ku nan porkeria ke reshershenan e tempu ei. Awe. Despues nan tin ku wak e kaso amplio i mi ta spera ku Angela mester komprondé bon ku nos tin otro pruebanan. Nos tin mas prueba, nos tin videonan di e security, hefe di security di Asia, nos tin deklarashonnan di nan, nos tin otro deklarashon di otro reshershenan, no di Gary Cham ku tabata kasá ku prima di Evelyn. No di Gary Cham ku a tuma e kaso ora ku e reshershenan a disidí ku nan ta bai afó pasobra nan ta bai ku fakansi, pasobra nan no ke sigui trata e kaso ku ta preshon ta wòrdu poní riba nan. Un pregunta ku Christopher Miyó a hasi na e hues tabata dikon Torres Mendez a wòrdu buská i wòrdu hiba prizon, dikon e a wòrdu hiba prizon i dikon e Kevin manera un micha, Manera un buler, nos ta bisa na taki-taki, a wòrdu buská ku maskarada, ku ku kapishòt, ku tur kos p'e bai na war di polis. I kiko nan a hasi? Pasobra pasobra ku e pareha di Christopher ta riba riba partido avp i ta den parlamento, e mester a bai e haña e mesun dia pasobra Kevin mester a bai kasa promé. Despues Kevin mester a bai fiesta di su abuelo korupto Hendrik Cruz i nos ta bisa, M'a duna un deklarashon poko dia na bintikuater ora. No laga nos tuma hustisia den nos man. Señor Williams, durante di e tratamentu tenshon a bai haltu. Bo por konfirmá si esaki ta bèrdat? Tenshon ta haltu di kuminsamentu pasobra bo ta mira e oneerlijkheid, e onbillijkheid ku no ta rechtvaardig. I pasobra ku nos a duna deklarashonnan kontundente di i mi ta puntra e kuerpo di abogado, e kuerpo di abogadonan ku tin ku tuts e bagamunderia, no lubidá ta nos a sòru pa Hendrik Cruz wòrdu batí riba su man, ta nos tabata esun ku a sòru ku e mesun mucha hòmber aki, Ruiz, Haña su berespen. Awe e ta bin bisa ku nos tabata den wapenbezit. Mi tin ku puntra, laga e puntra Kenneth Wever, e tata. Puntra ke dos maletanan ora ke kabayero di Surnam a bin pa sponsor partido mep. E tabata hefe di seguridat na aeropuerto. Puntra ken a bai kohe e dos maletanan ei. Puntr'é si ta bèrdat ku awe Aruba por wòrdu gosá di negoshinan ku nan ta hasi bou mesa. I ora bo ta puntra bo mes kuantu mas tin ku pasa. Pero awor bo por a tende un Ruiz, manera mi a bisa bo, ku ta hunga patras, ku tin su motor di Volkswagen patras. E a bin pa wak si e por kleineer Christopher Williams. E a bin pa buska riba pa traha riba e gemoedernan di e muchanan, pero mi ta bisa, nos ta mas fuerte ku nunka. Nos ta para den nos sapato i nos ta kla pa kualkier guera. Nos ta kla pa kualkier guera i mi kier pa e famia Cruz den su totalidat, Wever Cruz of ken sea, por komprondé esei. Nos ta traha ku hustisia, nos ta respetá kualkier hende i nos kier pa e hues, e fiskal hasi su trabou, pero hasi bo trabou debidamente. Ora ku bo ta mira e investigashon aki a wòrdu manipulá, bo no ta ripará ku E seten promé, e mama di Kevin Wever mester a kore bai komo si fuera ke ta bai Merka i awe e ta kore bai Hulanda pasobra nan no por, nan no por aseptá e bagamunderianan ku nan ta den i nos ta para fuerte pa esaki. Kiko ta lokual ku fiskal Engler ta isigí di ambos partido? El a isigí e taakstraf. El a duna Torres ku a. Ku nan ta bisa ku a kòrta, bo ta mira duidelijk ku e beeldennan di e kamera ta wòrdu manipulá. Bo ta saka solamente kurpa, bo no ta mustra niun kara. Mustra ku berdaderamente ku tin un diskushon. Bo ta djis mustra, ah no, esun tin karson largo, esun tin karson kòrtiku, esun tabatin mondkapje. E ora ei sí bo ta mustra kara. I na ora ku bo tin ku mustra e geng di bandido di Wever Croes ku ta sinta den VIP, e ora ei bo tin ku mustra. Bèrdat bo ta wak ku ku Nigel a dun'é lokual ke ta meresé, pasobra ku si bo a bai na gusto, si pa simannan kaba nos ta bisa reshèrshe, m'a bisa Glembert, m'a bisa abogadonan, bisa i papia pasobra ke mucha hòmber aki, Yong, slappe lum, e ta treiter i e ta buska e muchanan. Dus, tene kuenta, si bo mama ta den politik i bo mama ta un pidakos den politik, sei ta bo mama su kuenta i sei ta mi kuenta. Pero ora ku bo bai pasobra ku bo sa ku bo no tin nada pa para riba dje, kiko nan hasi? Bai wak e detencion di Christopher Williams, bai mira kico ta riba e beldanan y mi ta contento cu di cuerpo policial, di cuerpo di recherche, esnan cu a resta, cu a tuma vakantie, tabata decidido cu nan no kier ta parti di e manipulacion di e porkeria aki. Pero esaki ta e husticia cu nos ta biba awe na Aruba cune y nan ta kere cu nos ta spanta of core. Un cos ta sigur. Tene kuenta ku nos. Ora bo tende ku e bei di Dakota ta lòs, tene kuenta ku nos. Danki señor Williams. Sigur ku si Speed i Patrick, manera boso nan por wak e tenshon ta hopi halto for di mainta trempan. For di algun tempu kaba e kaso ke ta andando i awe un sentensia ta bay kai. Ya bo por sinti kaba na e banda aki ta bisa ku hustisia no ta na e lugá manera sa bisa manera ke mester ta. Dus p'esei mes te ainda e kaso ta andando, ta un kaso ku sigur ta hopi largo, tin kasi seis ora kaba ta andando. Dus ta un kaso bo bisa algo no usual pa un kaso asina ei. Dus bij deze mi kier bisa Michael Williams nos ta bay keda guindanan pa manera ku tur kos terminá e ora ei pa nos por sigui duna Ta masha Speedy Andra. fásil, ta masha fásil. Ora bo ke manipulá ku bewijzen. Ora ku bo ta bin dilanti papia di gusto, nan a bai na gusto, nan a bai buska e grabashon na gusto. No sa ken a duna nan e grabashon na gusto, pero aki nan no ta present'é. Pakiko nan no ta present'é? Pasobra nan bo ta mira eksaktamente ta ken a okashoná e problema aki. Ami, komo mayor, komo tata, ta kere af. Ku tabatin un pelea. M'a bisa Kenneth Wever, e kobarde Kenneth Wever, tata di e mucha chikito ei, mucha mandá, m'a bis'é, Tene un kos aki, si nan a bringa, si nan a kibra, nos komo mayor tin ku bai i responsabilisá nos mes di ke se trata. E manera un micha, manera un, pa mi no bisa lokual ku mi ke bisa, a bisa mi bèrdat, bunita, nos ta yu Surinam, kandidat di kos. I despues e tabata bla bla na Top 95. Pero pasobra ku nan no tin nada kontra nos. I mi ker bisa e famia Cruz, Glembert Cruz sa. Bo sa unda Rudy Cruz ta awe? El a ekoshoná ku mi yu hòmber a keda tres aña i seis luna será por nada, huntu ku su tim di reshèrshe, su grupo korupto, su grupo ladron, su grupo mafioso, awe nan ta paga pa lokual ku nan a sembra. Awe nan ke bin bisa ku e muchanan aki nan tawata tin wapen bezit, nan tawata di e gang di Dakota, nan tawata di misa kiko. I pa Kevin Wever ku ku ta den e destrukshon aki, ku nan no ta mustra ningun belde di unda ku e e Ku Klux Klan di nan ta sinta, e ora ei esei ta e defensa di e hendenan aki. Un dado momento mi a ripará ku abogado Rosenstand a lanta i a para pa para e desorde, bagamunderia ku Ruiz ker hasi i e hues Angela a laga Ruiz sigui di hasi lokual ku e no por hasi. Pero nos ta papia kifó, nos ta papia kiden i unda ku nan ta buska nos, nan lo topa ku nos. Esey tabata e reaccion sigur di señor Michael Williams. Mas aki rato sigur keda den sintonia di Enfoke of bo guia of riba 24 ora dot com. Pasobra aki rato nos ta bay ta live un biaha mas pa asina ey pa por duna pueblo di Aruba, e comunidad di Aruba, locual cu ta trata e resultado di e sentencia di Williams vs. Wever. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camera sigur Theodore de Jong. Nos ta prome den noticia. Mes danki coleganan for di Corte di Husticia, Leo Geerman, Theodore de Jong presente y nos ta yanda informacion for di paden cu na e momentonan aki tin mas o menos dies polis y tambe sea para den sala di corte pa garantisa e seguridad necesario nes momentonan aki. Pues mas o menos dies polis y tambe Cuerpo Especial Arubano cu su reusnan para den corte pa asina garantisa e seguridad di e tratamento dje caso aki. Imagina bo, un caso di un pelea na nightclub, un cos cu por a wou regla, awor ki ta caba te den corte y cayente cayente tambe. Ke men ku probablemente despues nan topa otro riba kaya, e problema aki aparentemente lo no bai terminá tampoko, pasobra, ay Dios, pakiko, pakiko, pakiko shonnan, pakiko! Pero anyhow, ban wak kon e koki ta bai kaba, so e na hues tin ku bai dikta sentensia, mi sa si ta bai dikta sentensia awe, fiskal a pidi kastigu kaba, i ta ora nan pa komunidat loke ta wòrdu pidi, ya nan bai será kaba, nan ta tin un par di dia òf un dia, dos dia será, mi no sa kuantu dia será kada un a kai. I nos ta pendiente awor pa wak kiko di pasa. Ami ta haya ku e konan aki mester wou regla trankil. Nos tur ta hende. Si, ya, ya sanger ta kayente, problemanan di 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 tata ku lider politiko, ku e politik ta bira un problema entre e hobennan aki. Un ta kla pa buska problema ku otro, esun ta tira un palabra, e otro no ta gusta, el a kontestá te mandamento di kos, tiramento di sla, mandamento di bòt. Wak ke pasa aki? Esaki ta problema, bo ta mancha bo strafkaart, bo ta manda bo, bo ta mancha bo, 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 bo ta mancha bo nomber, y awor ki den corte awor ki chance perde trabou. Pasobra si bo ne awor ki dos, dos rumannan Williams no ta bay perde trabou pasobra nan ta traha riba nan mes, pero e yu di Evelyn tin chance perde trabou. Si hay su strafkaart wòrdu mancha, ante ora e tin problema na aeropuerto e ta perde su trabou. Y Con cu bay bin, e ta casá, e tin yu. Ban wak un cosa bay sali, ban spera cu e koki wòrdu solucioná y nos evitá problemanan aki. Amo haci mi best un mardugá na molen, pero e no a logra. Di parti famia Williams ta tin un un interes pa nos por a papia e ora y regl'é. Ma bay otro banda di VIP, ma purba papia cu cu Kevin, e di e no ta interesá. No ke el a rabia ku mi, no, mi sa, bo sa kiko no, miho mi no ta, mi no ta, mi no ta interesá den e e kos. Mi di, wèl ta bon, no, nos ta keda asina, no. Pasobra nos por a regl'é e ora ei, nos ta hasi un konechi e ora ei, i koke lo bin afó, i kere mi, i koke lo yuda den korte tambe, pero no kier, wèl, e ora ta keda asina. Pero no ta problema, rumannan, nos ta kontinuá, nos bida ta sigui. Pero rumannan, tene aki. Wing Tun Home Center ta warda bo, bai shop na Wing Tun. Ey, madre na Wing Tun ki dia ey, djasabra, dos bia bo bai Wing Tun kumpra kos. Dos bia bo bai Wing Tun kumpra kos. Por mesa, bo haya bunita baki. Enga ta bakinan pa kuminda no, pero bo a kumpra nan pa pone kuminda pa kachó. Si, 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 bo a kumpra binti baki, un grandi pa awa i binti pa kuminda. Pasobra bo mesa, mi kasá ta muri pa yuda kachó. I mi tambe awor aki a mane join un rato, foi mardugá kaba mi ta bezig. Ku kachó etcetera te bani dies or asina e ora mi ta kaba ku e parti di kachó di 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 prome ku seis or te dies or i i nos ta nos ta yuda i mi ta kontento mi ta mira kachónan ta kontento nos ta yuda hende tambe pero kachónan tambe ku ta wòrdu bandoná riba kaya mester di yudansa i mi ta bisa bo di bèrdat ku tin un fundashon ku ta traha ku alma i kuerpo i mi no sa kon e señora aki por. I boluntarionan tambe ta huntu kuné i ta traha ta trata aki di Zoe Konijn i e dianan aki mi ta pidi Aruba pa nos duna un man na e fundashon Luna mi ta pidi bosnan kontribuí ku un saki di kuminda pa kachó. E hendenan aki ta hasi un trabou inkreibel i mi ta spera ku den e kaso aki Por ta aki nan mes oficina bosnan por pasa laga saco di cuminda pa cacho pa asina e nan por sigui yuda. Nan ta yudando mas cu shen cacho y poco poco ta yega mas puppy. Hendenan ta no ta opera nan cacho, cachonan ta bira ta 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 haya yu, dies, ocho yu, nan ta laga nan pa nan cuenta, e cos ta bira un problema, etcetera. Y ami tin dolor pa mira cachonan nan pone cacho drumi. Anto e koin ta bon pasobra tin biaha awor ke tin un team di polis riba kaya ku ta un yamada di un bisiña nan ta bin nan ta kla pa bai kachó pone drumi i si ta kachó di rasa nan mes ta buska manera di keda kuné pa nan brite. Tin polis tambe den e wega bo komprende? Anto e kon ei pa mi mi no kere bai trese un polemika den e ko pero esun ku mi haya sa ku ta pone kachó drumi kere mi mi ta pone bo potret. Mi mester haya sa ken ta pone kachó drumi i ta konta tambe pa un un amiga di mi ku ta veterinario. Si mi mester haya sa ku bosnan ta pone kachó drumi, pasobra bos ta bin un departamento ku pa mi e no ta funshonando. Pero si bosonan pone kachó drumi, mi ta saka potret di boston ku ta pone kachó drumi. Mi ta pone esaki ta un di e asesinonan di kachó. Koe hangui bai duna bo bo men famia. Bai bai injektá mama ku papa na kas. Pone nan, bisa nan bai drumi. Ya? Pero mi ta kere nos hendenan na Aruba mester mas responsabel si ku maskota. No ta kosta bo nada pa bo operá e kachó. Manera bo hay'é, for ora ta puppy, e ora bo no tin problema. E kachó ta keda na kas, bo duna e kuminda. Si un kachó tefi, e no ta kos. Si ta hòmber, e no ta bai kaya bai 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 produsí, etsetera. Rustig. Ya? Pero Fundashon Luna ta hasi un tremendo trabou. Ta hendenan ku ta traha hopi, hopi duru, ku nan boluntarionan, etsetera. Pero nan mester sosten tambe pa asina nan por sigui yuda den komunidat. Hopi di e kachónan aki ta wòrdu mandá Merka tambe. Nan ta bai Merka i nan famianan ta tuma nan i asina nan ta haña un hogar dushi pa nan por biba. Asina, korekto, asina mes. Pero laga nos kontinuá. Candle oil ta e mihó azeta, asina ta, buska bo azeta den supermerkado di candle oil. I bo a bisa bo wori ku bo bai na Wingtun bo a kumpra e bakinan nechi, pa e kachónan kome, e bunita baki, nechi. Ainda pa traha kumida, pero ami ta kumpra nan pa pone kachó kome. E, nechi. Bo ta bai na Wingtun bo ta haya bo baki di pa bo kachónan kome. I Tur kos ku mester bo bo kas, muebles etcetera, Wingtun tine pa bo. Ey, hopi hende ta kumpra na Wingtun pasobra nan ta gusta e produktonan ku nan ta bende. I manera mi a bisa bo, asina bo ta haya e bòt di zetenan di candle oil den supermerkado. Bòter kòrá tapa preto, buska bo azeta candle oil den tur Tur supermercado bo ta haye e miho azeta. Tambe Ecotec tin bo baki sushi pa bo cas y bo negoshi. Corda busca bo baki sushi na Ecotec. Of laga nan bin trece pa bo tur siman of ki ora cu bo ke. Nan ta pasa buske, bay ke sushi, laga e baki pa bo, nechi nechi. Esey ta e servicio di Ecotec. Taco Bell ta habri na Santa Cruz cu drive thru y tambe na Playa tambe nan ta habri. Santa Cruz ta habri cu drive thru pasobra e dining room ta wordo renoba. Taco Bell ta habri tambe patras di corte na Kinikini Building y All to Car, All to Car tambe ta pa bo. All to Car ta warda ariba bo. All to Car ta keda na Ponton y tambe LG Smith Boulevard ta bende bo auto. Pa asina bo por e autonan eléktriko ku no ta usa gasolin i no mester service etcetera etcetera. Bai sera bo deal mesora pa bo autonan di koriente. Primito Pest Control, si bo tin problema ku insekto, yama nan mesora. Problema ku kakalaka, forminga, raton, tuma kontakto ku nan. Nan tin weed killer tambe, 588 4000 ta e number di telefon. Restaurantnan di Wine and Dine ta kla pa sirbi bo. Surfside Beach Bar, bo ta haya Café de Plaza, Que Pasa. Hadicurari, Mumba, bo por desayuná, lunch, dinner i ambiente. Esei ta loke nan tin pa bo. Na Mumba, hopi ambiente. Tambe bo por bai na Fishes and More i tambe Salt and Pepper. Dushi lugá pa kome. Esei ta Wine and Dine su restaurantnan. I si bo tin problema ku bo dentadura, laga e eksperto, e kon e e di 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 djente handle bo djentenan pa bo. Esaki ta Ernesto Bermudez ku Dental Solution. Tuma kontakto ku nan, bin serka nan. Traha bo sonrisa nechi, pa ora bo bo ke hari bo ta hari ku smak, bo ta smile ku smak pasobra bo djentenan ta nechi, bon kuidá. Esei ta ku Dental Solution, pasa pasa bishitá nan. Airconan Daizuki ta di Airtec, bo ta haye na Curiestraat dos, yama nan, bo mester piesa, nos ta bende piesa i nos ta deliver e airco tambe. Delivery available, Curiestraat dos, yama nan 583 9944 i mesora bo airco ta yega na bo kas. Apex Cement ta e mihó cement. Apex ta bende tambe cement empaketá na Aruba, ta bende blòk i paver santo. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa yuda bo. E post, e postkantoor, awor ki ta un servisio korporativo profeshonal, rápido, konfiabel na e prijsnan di mas kompetitivo. Tuma kontakto ku nan i hasi uso. Yama nan na 592 0804 i nan tin Por ehèmpel, servisio premium, ku ta inmediato pa dokumento òf pakete urgente, servisio di kurir, den ménos ku bintikuater ora nan ta entregá e pòst pa bo, servisio di bode, riba dianan ku bo kompania mester, proof of delivery, firma pa ku a risibí dokumento, i tambe si bo tin invitashon pa manda, nan ta hasi entrega di invitashon. Esei ta ku pòstkantor ku tin un servisio awoki korporativo. Pasa bishitá nan. I Blossoms ta warda bo na Palm Beach pa bo bin kome dushi, bin dinner sin kor pa dies or. Nos mes ta kushina bo dilanti etcetera etcetera. Esei ta ku Blossoms. Tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan pa bo hasi bo soñonan bira realidat. Olbida. Gloria ta warda bo. Gloria ta caminda cu bo por sinta come pasobra tin diferente restaurant. Ya caba habri Olive Garden. Dushi lugar. Bo ta haya bo sangria tambe como special. Anto bo ta haya tambe PF Chang, bo ta haya Sizzle, bo ta haya Starbucks ta habri for mainta caba cu bo coffee. Bo por sinti nan, haci bo trabounan trankil na un dje mesanan, wifi. I bebe bo kofi, tin ice cream, tin pizza pizza, tin mas lugar ku tin inanan i nan ta warda ariba bo. Pasa bishita nan na Gloria, ban topa na Gloria, lugar pa famia, un lugar pa enkuentronan spesial, enkuentronan úniko, inolvidabel. Bo por wak bo movie trankil, bo por lak trese muchanan, tin un stay and play, un lugar pa muchanan hunga den forma safe. P'esei ban topa un rato na Gloria. Aktividatnan tei, esei ta Na gloria ku ta warda ariba bo. Aruba tambe un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente yama un seis sinku mesora, mesora. Tambe Smart System Security ta warda riba bo pa asina instalá bo alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. A to Z awor aki ta ekspertonan ku ta drecha dak. Kòrda yama nan. No warda e e awa kumsa kai bèk. Awor aki tin un temporal di sekura ta biniendo, pero awor aki ta e momento ku bo tin ku drecha bo dak. Pa bo haya problema, kaminda awa ta kai paden, muha tur kos, pone bo pèrdè tur kos. P'esei, tuma kontakto mesora ku A to Z. Laga nan, nan ta e profeshonal, bròder. Nan ta duna bo un tremendo servisio. No duda pa yama nan. 741 48 10 i e personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo, pa lasta bo container, pa yuda bo ku ekipo pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei t'e. I Les Capuchinas ta caminda pa bo saborea bo koffie, bo koffie, bo desayuno, bo lunch, etcetera, etcetera. Nan ta warda bo. I Pulse Juice, e miho juice, e miho juice, 592 5257, 592 5257, Pulse Juice, e juicenan sin quimico den dje, ginger juice, lemon tea, iced tea, awi lamunchi, i tambe ginger lime. Sabore'e. Juicenan, yama nan si bo kier hasi pedido, nos ta delivery pa bo tambe, 592 5257. E miho stoelnan di oficina, stoelnan pa cuida bo lomba, oranan largo sinta ta traha na bo desk, na bo computer, ta di Sit on This di Office Systems. Office Systems tin hopi cos pa oficina tambe. Bo sa bishita nan, cos pa Ordeners pa file bo kosnan, pen, potlood, schrift, agenda, hopi kosnan tin na Frankrijkstraat 10, bon servisio i amabilidat. Pasa bishita nan un rato. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Bo mester bombillo, bo mester tapijt, tapi wiel, pito pa auto. I oil filter, air filter, fuel filter, azeta, nos tine pa bo. I si bo tin un koi kore na kaminda bo no por i un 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 bo koi kore ta pará pasobra bo bai a piesa na Aruba, Carquest ta manda order e piesa pa bo. E ta situá na Piedra Plat no. Banda di Eden Garden Coffee House einan e ta situá. Antraco Plaza Mall ta yen di negoshi. Bo por come pizza, bo por dal un drink, huma un sigá na Fumato, bo por saca copia, traha sticker grandi. Tur esey ta parti di servicio. Len di boutique tambe ta ei pa bo. Rumannan pasa bishita EQ Tripa Muebles. Bo tin Rockstar Nail and Spa, bo tin gym ei den, bo tin Purely Green pa cumindanan saludabel. Bishita Antraco Plaza. Nan ta warda Ariba bo y nos ta cla pa duna bo e servicio cu abo tin mester. Y bo ta bay biaha? Ay, awe mi ta bay book un ticket. Mi ta bay book un ticket awe mesora pasobra mi ke biaha cu e mi ta bay mi tin cu bay Corsou e dianan aki. Anto mi kier a bisa bo cu mi ta bay na Fast Ticket den branch Awe serka Maria Jose pa mi bai book mi ticket y si bo ke mas informacion di nan bo por yama nan libremente na shete 31 51 51 of 583 53 53 ta nan number di telefon y si bo tin carga of documento pa manda di Aruba Corsou cu Boneiru e ta posibel si si e ta posibel anto pasobra nan mes tin nan mes un avion no fast cu ta hiba tur cos pa bo sin problema. Eco gas tin bo boter di gas Si bo mester gas bote chikito, bai na e drive-thru ku nan tin na Tanki Flip i nan ta kla pa bende bo e bote gas. Nan mes ta kohe for den bo outo, pone un yen limpi pa bo i bo ta pag'é na bentana. Pero si bo tin bo mester gas komersial, bo ke hasi bo tin bo tin uso komersial pa gas, nan por yuda bo tambe na Ecogas, bo ta yama nan 592 7292, e bòter di gas, nan ta bin yena e bòter di gas, un tanki grandi nan ta yen'é pa bo. Esei no ta problema, ta servisio tremendo ku nan ta duna na e komunidat di Aruba. I shownan, e brunch, join nos pa Easter Sunday pa un amazing brunch buffet ku DJ Jamie i tambe all you can drink mimosa pa 55 dòler di djesunor di mainta pa dos or. Esei ta. Excellent, Egg-cellent, Family Easter Getaway tambe cu pa bo keda na Embassy Suites pa 179 dollar plus taxes. E muchanan ta keda gratis. Esey ta y corda riba nan brunch tambe pa Pascu di Huevo, pa nos yama Easter. Tamen ya bo sa. Nos ta den pase final di nos noticiero pa awe, pero nos kier a pasa si e parti di Minister Ursel Arends en cuanto Aruparking caminda el a duna nos un ta bay tin conferencia awe pero ya el a tira un un ñapa pa nos caba y pa mi esaki ta importante pasobra nan nos tende kico minister su maneho ta pasobra nan ta activa e of nan tin cu seri departamento of nan tin cu active y nan ta bay active Pero hacié mas flexibel, caminda bo por haya tur caminda, lugar pa para. Tur vakgel ta bira blanco. Laga nos scucha minister papia un tiki y duna nos e prome ñapa pa loke t'e Aruparking. E meta ta pa reiniciá Aruparking den luna di mei. Awe durante dia Aruparking mes lo anunciá esaki, pero ainda nos falta pa finalisá tur e detayesnan con ta bay reactivá esaki. Pero e meta ta den luna di mei pa nos reactivá Aruparking. I fuera ku esaki lo bin mas espasio pa parkeo tambe den sentro di siudat. Dus i pa loke ta trata awe nan lo anunsiá tambe ku tur e parker gelnan tur kos lo bira blanku. Dus esei tambe lo trese un alivio grandi pa nos komunidat. Dus Vanessa bo a kaba di duna nos un primisia awe. Aki rato bo lo haya mas informashon, pero esei mi ta mirando ku bo kier desviá pa bai den e tópiko aki, mi disidí di den forma transparente i semper brindando informashon adekuado na nos komunidat. Asina ta, ya bo sa. Esei ta informashonnan ku nos a haya. Aruparking ta bai wòrdu aktivá bèk i pronto nan lo kuminsá dia dos di mei. I nos tin informashon ki nan drentando. Esaki ta na unda? Tin un outo bòlta aki. Nos wak aki, nos kolega Brian Coleman ta tur kaminda awe tambe. Meskos ku Leo Geerman, ku Theodor de Jong. Ta tin kandela. Awor e tambe ta tin un otro kandela mas na Mabon. Na Mabon tambe tin kandela, pero tin un aksidente ki nan, nan ta wak ki nan. Tin un desgrasia ki nan ku nos kolega bai. E wak aki, e wak ki nan, e wak ki nan, e wak ki nan. Den e chat di Enfoke bisa mi? Ha? Ah, oh papi. Ay waki nan. Ami waki nan mesora. Ok, esaki ta un accidente eh, dilanti. De, oh, ta na playa, amo. Auto a bolter gewoon aki na playa aki ruman. Auto a bolter dilanti Driftwood na playa den klip. Den klip un auto a bolter. Esaki si ta un kos straño brother. Mhm. Awak nos koleganan esaki ta imagennan ku nos tin pa bo. Un auto a bolter aki mes dilanti Driftwood na playa. Den klip. Kaminda antes esnan ku ta esnan ku ta kòrda Bani Carniceria Estrella, unda tabata Carniceria Estrella den Klipstraat, di Joe Andrade, homber di mi tata, homber di respet, ya. E wèl, awor ta drift tur tambe banda, esei ta un auto kabi bòlta nan. I kon el a pasa, Dios sa, pasobra nan na kaminda por ku un auto por kore dje duru pa bòlta. Pero el a pasa si. Pero esei te Aruba, nos ta gradeci bo masha pa bo sintonia awe. Mi tin cu prepara pasobra nan a yama mi di cu mi tin pisca, bin busque, bin pisca. Nan di cu mi speed tin pisca, bin pura. Anto wak esaki ta candela na unda? Ha? Ma, Mabon? Esaki ta candela di Magon, Mabon. Ruma, ey, tene ki awe ta tres candela di mondi. Mi tin un piromante cana rond, ta polis tambe, brandweer, tuende. Tres kandela di mondi kaba. Kiko ta pasando ku e kimamentunan aki di mondi? Tin un kos ta pasando aki. Pero e huma aki ta molestiá, molostiá hopi hende den bario. Esaki ta imágennan ku nos a trese pa bo. Aruba danki, kere mi, nos a stima bosnan i nos a spera di topa bosnan mañan bèk den notisiero. Nos ta bai ta live for di Hulanda. Patrick Paskel, e di ku mi speed bai Hulanda no. El a yama mi siman pasá. Donde mi a ta? E di ku mi speed. Abo ke bai Hulanda pa kubri e koki? Bo bai djadumingu of djaluna, bin bek djaranson? Mi di, Hermano, esaki ta e siman santu i mi no tin tempu pa e konan aki pasobra mi tin ku atendé ku asuntu di piská. Piskadónan ta pendiente, nan ta sali, nan ta yama mi, mi tin ku keda pendiente pa nan, pa ora nan sali, pa ora nan yega, komuniká ku nan riba lamá. Hermano, bai abo. Pero den e next buelta di ku mi abuela, e next si bo ta bai speed. Pasobra mi kada rato mi por bai asina aki. Bo tambe tin ku buska un manera pa bai hasi notisia i abounan ora ku tin un algu ku tin di aber ku Aruba. Mi di awel, bo bai kuater bia, awel e next mi ta bai, trankilo. Mi ta bai, mi ta bai. Pero awor aki mi no por bai ruman. El a pidi mi bai ku Marco, mi di ku no, mi no por bai. Mi no ta bai. Awel, pero no wòri. Aruba esaki ta pa bosnan. Sunchi di energia di djaluna. Nos ta den Siman Santu, pasa kampion, tin tuna na mochi, pasobra nan di kumi ku konofes a kaba, pikuda a kaba, mulat a kaba. Awe tur boto a drenta praktikamente bashí awe mainta. Un so a drenta kargá. I awor mi ta bai p'e. Lo yama mi kaba, mi di ku mi, Speed, yega pa kaba. Mi di ku mi ta bai. Mi di ku mi pone ijs ariba e piská freska ei, anto mañan bo ta haye na kampion. Pero bo bai awor bo ta haya tuna na mochi i bo ta haya kabes ku wan steak, un saku yin yin, pa bo traha un bon sòpi pa famia kompleto kome. I bai ke mochi di tuna, bròder. Mochi di tuna ei no ta sabroso. Ta sabroso. Nunca bo come tuna? Ayera mas saboria no. Mochi tuna brother. Koe a baha tremendo, tremendo. Bo sa uno, bo sa, bri sabro, bo tin ku purbe. Bai purbe. Aruba danki un biaha mas y nos a topa mañan ku Dios su poder ku otro noticiero di Enfoke y loke mi ke bisa bo ta ku den fin di siman ta tin un actividad grandi, grandi ku tabata faya bo haya. E tabata yen yen, muchanan a disfruta, hopi seguridad. Hopi ambiente, tur hende a gosa, nan a paga y nan a mira loke nan a paga p'e, nan ta contento. Hopi bon, e organisadornan Jason Geerman pabien cu bo organisacion completo. Esaki di djesun biaha bo ta organis'e y exitosamente y pabien cu bo evento Faya Bo Haya number djesun, preparando pa number djesdos otro aña. E pueblo responde bon, pasobra ta un tremendo show. Hopi adrenalina, hopi show, hopi careda, bon tempo, demolition derby, tur cos ta tin y exito pa e siguiente cu bo bay organisa. Aruba danki y nos ta topa cu Dios su poder mañan cu otro noticiero di Enfoke pa ser campeon busca bo pisca. No lubida bay trempan pasobra pisca ta bay caba y abo ta keda sin pisca. Mi a bisa, mi ta bisa, siman santa esaki ta. Bo tin djawe te djaweps pa buska, pero si tin. I si no tin, kwet. Ayo, bai.